si ahcun Pathian thangṭhatnak caan kan rak thawk ko lai i atu bantukin kumkhat chung timhlamnak kan rak neih i Bawipa sinah thla kan cammi Bawipa nih tlamtlinter i tuzan caan ah hi bantukin amah min thiang thangṭhat kho dingin caan ṭha sunglawi a kan petu kan Pathian hmasa bik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Siamah Mengku zong Bawipa thawngin dam tein kan sin a rak phak caah kan i lawm tuk. Amah kong tu kha cu midang nih tam deuh in an van chim lai caah khan kei tu cu ka van chim lai lo. I tuizan caan ah caan a rak kan hmanpiaktu ding, a kan timhlamhpiaktu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Cun tuzan caan ah Khrihfabu dang zong in mi tampi nan rak kan telpi ca kan i lawm tuk. Kan herh cio mi biatak biathli Bawipa tu nih kan theihter ko seh timi te kha van chim ka duh. Si ahcun kan dihlak te Bawipa ṭihzah buin kan dir lai i hramthawknak ah Baibal cathiang ka van rel lai. Mah dih in kan dihlak tein thla kan cam lai i a donghnak tu ah khan Bawinu sinin amen kan rak i hrawm te lai timi te kha van chim ka duh. Salm 34 caang khatnak khan ka von rel lai. Bawipa cu a zungzal in ka lawmh lai. Amah thangṭhat cu a ngol in ka ngol lai lo. A tuahmi thil ruangah khan ka thangṭhat lai. Hremnak a ingmi nih thei u law i lawm tuah u. Bawipa lianngannak cu chimṭi u si law a min cu thangṭhatṭi u sih. Bawipa sinah cun thla ka cam i a ka leh. Ka ṭihmi thil vialte in a ka luatter. Cun pariatnak kha ka von rel ṭhan rih lai. Bawipa hi zeitluk in dah a ṭhat ti kha nanmah tein va kawl cio hmanh u. Amah chungah him tein a ummi cu a lung aa lawm. Cathiang kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Si ahcun kan dihlak tein thlacamnak kan nei hna lai. Kan zapi thlacam hna usih. Hallelujah, hallelujah, dawtnak, velngeihnak he khat in misual a kan dawtu Pa le Pathian. Bawipa, a hmasa bik ah na min cu thangṭhat ko seh. Sunparnak le thangṭhatnak vialte na kut ah si dih ko seh. Tuzan caan zong Bawipa hi na dawtmi hna na fanu na fapa na kan sinah Bawipa na rak rat hna caan zong Kan i lawm tuk Bawipa na min cu thangṭhat ko seh. Sunparnak vialte ka Pa nangmah ta si ko seh. Zeitluk in dah Bawipa kan caah na ṭhat. Aw ka Pa kan miphun chungah Bawipa nangmah nih na kan dawt i hi na dawtmi na fanu siamah mengku hna na kan pek i Bawipa a va zong na kan pek i na ṭhawngṭha chimtu Bawipa kan miphun caah na hman hna i kan miphun caah re a theimi le thilritmi hna le nun di a riam kho lomi vialte hna caah thilrit chawngtu Bawipa nangmah lamkaltu ah na kan hmanpiak hna ca zong Pa kan i lawm tuk. Bawipa na min cu thangṭhat ko seh. Tuzan caan Bawipa hi na fanu nih thawngṭha a chimnak ah a hmurka nunnak Bawipa nangmah nih na hman i cuticun Satan tukforhnak vialte Bawipa a ṭhalomi khuaruah chianak vialte nangmah nih na kan teipiak dih i tuzan caan ah na bia cu a tak in Bawipa nangmah nih thluachuahnak na kan pek piak i thil ti ta lo a kir bal lo na timi na bia cu Bawipa tuzan caan ah kan ca cio ah sullam a neimi a can khawhnak lai kan caan kan program kan service vialte nangmah kut chung kan ap ṭhan. Na dawt kan dawt i Bawipa thawngpang chia vialte na kan teipiak caah kan i lawm tuk. Kan caan zong ah Bawipa praise and worship kan saknak le ei zong vialte chawva kan peknak le zong vialte kan caan nih nangmah nih na kan hmanpi lai caah kan i lawm tuk ti chim bu in khamtu Jesuh Khrih min lawng bochan in na sinah lunglawm tein thla kan cam Pa Pathian nung. Hallelujah! Hallelujah! Tuzan ah kan pawngkam ummi te kha ai lawm tukmi zong a um lai i a ngaihchia tukmi zong a um lai. Lungrethei in a khatmi zong kan um lai i tuzan ah ai lawm tukmi zong kan um lai sihmanhsehlaw kan sining kan dirhmun kan zoh ti lai lo. Jesuh kan zoh hna lai. Hallelujah! Jesuh ah damnak a um, Jesuh ah luatnak a um. Hallelujah! Kun a bei khomi paoh kan kan beng lai i a lam duhmi paoh kan lam lai. Bawipa a tuah khawh timi thla te kan sak hna lai i tuzan tunai te ka chim cang bantuk tein tuzan ah ai lawm tukmi zong nan um kho men, lungrethei vansan au in ummi zong kan um kho men ko. Na innchungkhar buainak na dawtmi kong ah lungrethei in um loin zeizong vialte hi Bawipa nih a tuah khawh ko ti Bawipa tu zoh hna usih law. Moses nar ruahtermi a zomi kim nih damnak an hmuh bantuk tein tuzan ah Jesuh a zomi paohpaoh, Jesuh ai bochanmi paohpaoh nih cu na harsatnak vialte chung Jesuh nih luatnak an pek lai caah kan thinlung dihlak te Bawipa tuah khawh timi thlan Bawipa kan thangṭhat hna lai. Oh, harsatnak ka tawn caan. Harsatnak ka ton caan, beidong in ka um lio. Tuah ding hal lo in kun in ka ṭah lio ah. Bawipa chawnnak aw nem te nih. Bawipa chawnnak aw nem te. Thilrit phur in tha bami. Thilrit phur in tha Ka sin ah ra, dindaihnak cu kan pek lai. Dindaihnak cu kan pek lai. Harsatnak vialte cu thluachuah in na canter i ka ṭahnak aw te zong lawmhnak in na ka thlenpiak. Bawipa kut cak ṭhawnnak thawngin a si kho lomi um lo nitin in na min thiang kan thangṭhat. Bawipa tuah khawh. Bawipa tuah khawh. A tuah khawh. Tuah khawh lo ngei lo sinak tei a tho ṭhan i Bawipa tuah khawh. A tuah khawh. Lungrethei buainak tei khawhnak zong a ka pek. Amen. Harsatnak ka ton caan beidong in ka um lio. Tuah ding hal loin kun in ka ṭah lio ah. Bawipa chawnnak aw nem te nih. Bawipa chawnnak aw nem te. Thilrit phur in tha bami. Thilrit phur in tha bami. Ka sinah ra, dindaihnak cu kan pek lai. Hallelujah. Dindaihnak cu kan pek lai. Harsatnak vialte cu thluachuah in na canter i Ka ṭahnak aw te zong. Ka ṭahnak aw te zong. Lawmhnak in na kan hlenpiak. Hallelujah. Bawipa kut cak ṭhawnnak Bawipa kut cak ṭhawnnak thawngin A si kho lomi A si kho lomi um lo. Nitin in na min thiang kan thangṭhat. Hallelujah. Na min thiang kan thangṭhat. Oh, Bawipa tuah khawh. Bawipa tuah khawh. A tuah khawh. Tuah khawh lo ngei lo sinak tei a tho ṭhan mi. Amen. Bawipa tuah khawh. Tuah khawh. A tuah khawh. Lungrethei buainak tei khawhnak sung na ka pe. Dam lomi damnak na pe. Dam lomi damnak na pe. A chimi nawl na pek i na nunter ṭhan. Lungpi lungpi na chuahter ti kha na thlumter i Bawipa a tuah khawh. Bawipa a tuah khawh. Na sining zo loin Bawipa nih a tuah khawh. Na ngaihchiatnak, na lungretheihnak vialte Jesuh nih a tuah khawh dih ko. Oh Bawipa tuah khawh hallelujah. A tuah khawh. A tuah khawh. Lungrethei buainak tei khawhnak zong na ka pe. Amen. Nan dihlak Bawipa thluachuah in pe hna seh kan dihlak kan ṭhu lai. Khuaruahhar in tuzaan caan tiang zongah nun a kan hrawmhtu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Le biahal ka van duh hna kei pilpit ka dir poah ahcun biahal ta kha ka van duh lengmang le Jesuh Khrih nih mi thong nga rawl a dangh hna khan zeitindah a dangh hna timi te kha kan thinlung in van i ruat cio hna sih law committee an ṭhu he chet tiah community level in ram huap in pakhat hmanh biaceih khuakhannak an nei lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a herh a ti ahcun ngakchia hna hmangin thil an rak i kenmi te kha Bawipa nih a karhter i mi zapi khimnak ah Bawipa nih a rak hman. Kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Le tutan ah hin ṭhangphawknak kan tuah tikah hin kan nu le tuahmi hei a si ko cu kan ti i nu le ca lawng i kan ruah si ahcun kan i hlawk lai lo. Kan nu le hmangtu in Bawipa nih keimah ṭhanghphawknak ca dingah a ka tuahpiak ti kan cohlan ahcun Bawipa nih sunparnak a co lai. Hallelujah! Cucaah cun kan tuahmi kip hi annih nih an tuah ti si loin Bartimu nih keimah ca bak ah a ra ti a rak per hnawh bantuk ah a permi hna cu paoh ah hlawknak a um i damnak a um. Cucaah cun tutan zong ah hin kan thinlung dihlak in keimah caah Nazareth Jesuh Khrih a rak ra tiah Bartimu nih a rak au hnawh i an thlauh zongah zeihmanh ruat loin a per in a rak per i damnak a rak hmuh bantukin tutan ah hin Bawipa nih keimah damnak caah a ka tuahpiakmi si ti kha kan thinlung put siseh tiah sawm kan duh hna. Kha cucaah cun tutan ah ṭhanghphawknak hi keimah caah tuahmi a si ti kha van i chim ta rih hna usih. Kha kanmah te nan kam kha nan kam cio kha van chim ta hna u. Keimah caah tuahpiakmi a si tiah. Si kha sunglawi tuk mu. Atu cu practice lawnglawng kan tuah hna la. A bia tampi kan thei kan ti nain kan theihmi a za rih lo nain kan theihmi hi kan i nunpi ding hi Bawipa nih a kan duhpiak lengmang i nifatin kan nun ah hman ding kha a kan duhpiakmi a si caah kan cawng lengmang hna lai i hman chin lengmang zong kan i zuam hna lai ti kha sawm kan duh hna. Le i bantuk ah hin theiternak tuah piak a haumi hi an um tawn. Cucu hei chim piak i cuti deuh khati deuh ti i van chim thiam ngai kha a haumi zong an um tawn i siamah mengku hi cu theihternak tuah a hau lo. Bawipa nih theiternak a tuah piak cang i kan miphunpi nih kan theih viar cang caah tuzan in ka tuah ti la lo. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun Bawipa nih a phozarmi hna cu ahohmanh nih khi sawmnak i thiam ngai i va sawm zong khi a hau lo i Bawipa nih minung a van in auh hna i tuzan caan ah vei ah Indianapolis ah a ummi Khrihfa hawile hna zong tampi nan mithmai kan rak in hmuh hna caah kan i lawm tuk ti kha van chim kan duhmi a si. Siamah Mengku hi ZBC nih khin dah a khi an tlaih ngai rua ka timi cu annih cu ve ah kum vei vei nolh ca tiang khi cu hrawng ah cun kan in buk cia an ti le elawk a ṭha ti lo le ai manh lo ngangmi schedule ah khin tuanpi in an chiahter le a luat in a luat kho lo le Cu karlak ah cun kan nih ah khi kan thiam lo nain Bawipa nih an herh tiah kan sawm le a si tak Bawipa herhmi cu tiah kan timhpiak le kan i lawm tuk. Le cucaah cun hi bantuk thluachuah hi a ho ca poah Bawipa nih nun hrawmh a duhmi kha ai fian caah kannih Khrihfabu zongah kan sin te ah elnak pakhat hmanh um lo tein a rak i tel khawh tikah hin pakhatnak ah Pathian cungah kan i lawm, pahnihnak ah amah cung hrimhrim ah kan i lawm tuk ti kha van chim kan duhmi si. Cun prayer, Emmanuel prayer tlang ah a ummi an pi sin zongah lawmhnak bia chim kan duh. Anih hi nawl a ngai ko, nawl neih nun hi a cawn lawng si loin tampi ai neih cangmi si le kan pi sawmnak a um le ka kal kho hnga maw ti ah khin toidornak te na va chim la cu no a rak ti ahcun ngah bak lomi si. Le an pi zong nih a rak kan thlah piak le kan i lawm tuk. Cun ka dawt a ti le vei ah he sia vel mu sia vel cung zong kan i lawm tuk ti kha van chim kan duhmi si. Le kan nu le hna nih a hlan kan tein timhlamhnak an rak neih i a khonh tete zong rak hal u law tiah an ti lawng si loin kan hnu zarh khan cincik thlacamnak kha an rak thok cang i atu hi thlacamnak zong neih cuahmah a si, pehzulh cuahmah a si timi te kha van chim kan duhmi si. Ṭhanghphawknak kan timi hi ani a hong la le ti kha si lo, a lan kan ten kan nun ah Bawipa kan rak sawm cia ah khin Bawipa nih rian a ṭuan tawnnak kha kan nu le hna zong nih thlacamnak nun in an rak fianmi si. Cu tete cun thlacamnak nan rak tuah i thlacamnak ah a rak i telmi pumpak cio nan cung zongah lawmhnak bia van chim kan duh. Thla kan cammi a lak a si hrimhrim lai lo, Bawipa nih a kan theihpiak ko timi te kha van langhter ṭhan kan duhmi a si. Pathian nih a rem a ti ahcun thaizing hi chun cawnnak kha um lai i pahra in zanlei 4 tiang a si lai i zeidang zeidang kong ah khan lungre theih ding a si lai lo. Zeiti maw i nauno deuh a neimi zong kha kan um a si tikah hika hmun ah rak ratpi ko hna u. Le hika a zohkhenhtu kha vei ah rak ruah ciami tete an um ko caah khan cucaah cun nau puak bu zong in rak ra u law an rawl a ṭam tik zongah nu bu sinah khan hika hin siamah Chin par sinah kan nau rawl ṭam hi ti zongah chim ko u, hechet tiah an buaipi ko hna lai. Thlarau kong ah cun ahopaoh ai thiam tonhmi ai bawmmi kan si caah na rak fuh ko u law a herh ning in ṭuanvo kan lak ko lai ti kha van chim kan duh. Chun zongah khan upa ca zongah khan rawl timhlamh piak nan si ṭhiamṭhiam lai i rawl ei zong kha a um ṭhiamṭhiam ko lai timi te zong kha van chim kan duhmi si. Rat a duh ko nain a ra kho lomi kan um sual zongah hi kan live stream kha thlah a si i CBC ah khan rak zoh te u law a lang zong in rak i tel peng khawh a si ti kha van chim chih kan duhmi si. Tutan hi phundang deuh tein sawmnak nawlnak tuah van duhmi kan neihmi a um. Siama Mengku hi tutan ah kan nu le hna nih caan tlawmpal te kan neih chungah hin leng chuak lo kan sin bak ah um seh ti khan duh caah thlacam a duhmi tete zong nih khan inn ah kan inn ah ti bantuk i pumpak i rak sawm kha a ngah lai lo. Le thlarau nih nan thinlung ah bia a chim i a si kho bak lo nan ti si si ahcun ṭuanvo a neitu hna sinah rak chim u law thlacamnak te he cucu Bawipa sinah thlacamnak te an rak ap lai i Bawipa nih a rem ti ahcun a bik in kan saduhthahnak cu hika biakinn program chung tu an rak i tel u law cu program chungah cun thlacamnak zong kha tuah peng a si ko lai caah a cikpak tu kha cu caan kan ong tuk lai lo timi te kha nawlnak tuah kan van duhmi a si. Le zan khat thaizan lila zongah zarhtani kan cawlcanghnak kha cu thanh a si te ko lai caah khan cu vial hrawng cu rak si seh law van nolh ṭhan kan duh komi cu a leng ah kan inn te ah kan pal ko seh ti nan duh ahcun cucu zalong tein kan thinlung samh kan duh ko nain a ruahpiak zia kan thiam u. Hika program chung tu ah khan sitfeih te maw zeidang zeidang thlacamnak kan duh ko nan ti ahcun ca te rak ṭial u. Cun cabawm te zongah zeimaw te lakphak te dinnak rawl einak ti hi sawm can ai ah ti nan duh ahcun chukholhnak he zan siar in a um lai caah cu sin zongah rak thlak khawh peng a si lai. Cucu amah min tein cu bantuk caah thlacamnak cu bantuk kan duh ti te kha ca rak ṭial u law rak thlak chih u. Thawhlawm kholhnak zongah cucun upa pakhat sinah ṭuanvo a neitu sin zongah ca tein rak pek khawh a si ko lai timi zong kha van thanh chih kan duhmi si. Cucaah cun tutan ah kan duh bikmi cu hawi sawm ṭhan hna usih. Bawipa nih rian a kan phawt ciomi hi ai dang cio i thawngṭha chimtu an um i cu thawngṭha chimnak ah an theih khawh nakhnga hawi sawm kha Bawipa nih a kan tinhpiakmi rian a kan fialmi a sinak hngal buin hawi sawm zong i zuam cio hna sih ti kha a donghnak ah van chim kan duhmi si. Bawipa nih thluachuahnak kan pe ko hna seh. Amen. Zaangfahnak tein solo satu zong kha hmai a rak chuak law. Pathian sinah thla cam hna sih. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lianngan sunparnak in a khatmi kan biakmi kan Pa, a hmasa bik ah na min thiang thangṭhat si ko seh. Sunpar le ngannak vialte na ta si ko seh. Bawipa na kan dawt tuk a sunglawi tukmi zan Bawipa kan phak bal lomi nihin ni khua hi Bawipa ka hmun ah na fale hi vial hi nangmah thangṭhat dingah kan rak ra cang. Bawipa kan i lawm tuk. Ka pa tuzan caan ah na fale nih Bawipa kan ṭuan kan kawlnak cio ah Bawipa thluachuah na kan hmuhmi laksawng na hmaika kan rak put cang. Bawipa hi Bawipa thluachuahnak kan rak putmi na thluachuahnak hi Bawipa ka hmun ah ka pa a rel zia thiammi zong kan siter ko tiah zaangfah kan nawl ko. Pumpak pakhat cio nih Bawipa na sin i kan rak putmi thluachuah hi Bawipa nangmah nih a ṭha bik in thlaw kan chuahpiak ko ti zong zaangfah kan nawl. Kan caan a tangmi kan hramthawk in kan lai dongh tiang nang nih kan telpi ko tiin kan zeizong te na kut thiang chung chan in khamhtu Bawipa na min pakhat lawng bochan zaangfah in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Hello, hello. Mitthli he thla cam hna u si timi thangṭhat hla si lai i thazaang la ṭi dingin Jesuh min kan sawm hna. Maw David fapa ka zaangfah tiin mitthli tla in Kanaan minu cu lungkuai in a ṭap. Minu zumhnak le mitthli nih Jesuh thinlung a tong. Cucaah fanu te cu amter si. Zumhnak in thla kan cam ahcun Pathian thinlung a tong. A rawk cia thinlung a damtertu Bawi a si. Thlarau nu le pa dihlak nih kan ram kan miphun caah mitthli he Pathian sin thlacam usih. Ti le rawl loin Nineveh khua zong thla an cam i Pathian zaangfahnak ni ceu dawh an hmu. Kan ram le kan miphun caah rawl ul thlacam ahcun Pathian zaangfahnak ni ceu kan hmu lai. Zumhnak in thla kan cam ahcun Pathian thinlung a tong. A rawk cia thinlung a damtertu Bawi a si. Thlarau nu le pa dihlak nih kan ram kan miphun caah mitthli he. Pathian sin thlacam usih. Moses nih a miphun caah rawl lo in thla a cam. Pathian nih an ca nawlbia thar a pek. Lampialmi kan miphun dihlak damnak kan hmu nakhnga rawl loin Pathian sin thlacam usih. Zumhnak in thla kan cam ahcun Pathian thinlung a tong. A rawk cia thinlung a damtertu Bawi a si. Thlarau nu le pa dihlak nih kan ram kan miphun caah mitthli he Pathian sin thlacam usih. A rawk ciami Jerusalem caah Nehemiah cu rawl loin Pathian sinah thla a cam. Cucaah a rawk cia vanpang cu rem ṭhan in a um. A rawk cia kan ram ca thlacam usih. Zumhnak in thla kan cam ahcun Pathian thinlung a tong. A rawk cia thinlung a damtertu Bawi a si. Thlarau nu le pa dihlak nih kan ram kan miphun ca mitthli he Pathian sin thlacam usih. Mitthli he Pathian sin thlacam usih. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Caan a kan hmanpiaktu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pakhat te thawngthanh ka van duh mi cu thaizing kha zingka pakua in pakua le 40 karlak kha breakfast a um lai. I ciakuai le puri thaw takmi kan in dangh hna lai. Mah kha Khrihfabu dang zong kha tuan tein rak ra u, mi tampi in rak sawm hna u law nan pawngkam zong cun kan Khrihfabu lila zong kha zingka pakuan rak phan cio dingin Bawi Khrih min in ka van in sawm hna. Si ahcun atu cu biatak thawngṭha kan i hrawmnak caan si lai i Siamah Mengku le a hmangtu Thiang Thlarau sawmnak ah kan dihlak kut bengh bu in sawm hna u sih. Hallelujah. Tuzan zong caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfah ṭhantu Bawipa min thangṭhat si ko seh. A rak chuak khomi vialte Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Bawipa cungah kai lawm. Khrihfabu nan cungah kai lawm tuk. Kan nu le vialte keimah sawm ding hna nan thinlung ah Bawipa nih a rak chiah i nan rak ka sawmnak zong Bawipa nih a tak in tlam van tlinter. Nizan tu kha zan pahra ah phan ding ka si nain ka flight kha an vai delay lengmang i nizan kha zan nazi 12 deng ah ka hong phan i kan nu le zong airport ah nan rak ka don nan cungah lunglawmhnak tampi ka nei. E tuzan zongah zan khatnak si nain hi vialte minung Bawipa thangṭhat dingah nan rak chuahmi ka hmuh tikah khin Bawipa cungah kai lawm tuk i nan cung zongah lunglawmhnak nganpi ka nei ti kha van chim ka duh. Asiahcun Pathian bia ka rel colh lai. Filipi dal hnih caang 14 ka rel lai. Filipi dal hnih caang 14 in caang 15 kha ka rel lai. Zei rian nan ṭuan hmanh ah phunzai lengmang lo le bia i el lengmang loin ṭuan u. Hrokhrolnak le ṭhatlonak in a khatmi chan ah hin sualnak ngei lo le a thiangmi si u law Pathian fale bantukin nung u. Nunnak bia nan pek hnanak ah hin Cathiang kan relmi Bawipa nih thar thluachuahnak kan pek piak ko seh. Ka van nolh ta lai i caang 14nak te kha zei rian nan ṭuan hmanh ah te zei rian nan ṭuan hmanh ah phunzai lengmang lo le bia i el lengmang loin ṭuan u tiah ti. E tuzan ah kan dihlak tein Pathian biatak i hrawmṭi hna usih ti ka duhmi kan thawngṭha tlangtar cu phunzainak kha ngol cang tiin tuzan ah Pathian biatak kan i hrawmṭi hna lai. E tuzan ah cun kan phunzainak vialte kha lawmhnak chimnak in thlen ding in nun zong kan cawng hna lai ti kha tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Tuzan ah ahohmanh kan si ah kanmah pumpak cio hi bia van i hal tuah hna usih law atu kan lungthin hi lunglawmhnak in maw a khah asiloah phunzainak in dah a khah? Na lungthin hi lunglawmhnak nih maw a uk phunzainak nih dah a uk? Zei in dah a khat? Na thinlung hi zei in dah a khat? Lawmhnak in a khat maw? Lunglawmhnak in maw a khah asilo phunzainak lawng tein dah na thinlung hi a khah? Cucu tuzan ah nangmah le nangmah nei hal dingmi si. Oh, ka lungput ka lungthin hi lunglawmhnak in maw a khah phunzainak in dah a khah ti hi tuzan ah kanmah pumpak cio kan i hal dingmi hi a biapi tuk. Dawtmi hna, vawlei a si caah hin na tonmi hi na duhmi lawng te na tong la lo hi aw. Johan chungah Bawipa Jesuh nih nannih nih keimah he nan i pehtlaihnak thawngin lungdaih hnangamnak nan hmuh nakhnga hihi kan chimh hna ti. Vawlei nih harnak an pek hna lai a ti. Vawlei nih harnak an pek hna lai ti. Cucaah cu kan nunnak ah hin kan nunnak lamthluan ah hin thil hi a tlam a tlin caan um bantukin a tlam a tlin lo caan hi tampi um la. Na duh ning thil a kal caan um bantukin na duh lo tuk ning in thil na nunnak ah na ton caan a um lai. Minung cu dawtmi hna kan tonmi hi thim khawh siselaw ahohmanh nih zawt kan duh la lo. Ahohmanh sungzatlak kan duh la lo. Ahohmanh nih harnak ton kan duh la lo. Nain tonmi cu kanmah nih thim khawhmi si lo. Tonmi cu Bawipa nih a kan tontermi si. Na na tonmi tu cu zeitindah ka ton lai timi cu nangmah kut bak ah um. Na tonmi tu hi zeitindah ka ton lai timi cu nangmah kut bak ah hin um. Zeitindah na tonmi kha ka lehrulh lai timi cu nangmah kut ah hin um. Cucaah atu zongah hin hi ka rak rami vialte hi harnak ka tong bal lo timi kan um la lo. Keimah thok in tuzan ah hin harnak ka tong bal lo timi ahohmanh kan um la lo. Kan nun sia zong hi a rem lo caan a tampi lai. Vawlei a si caah mu. Mah nun sarem lonak kan van tonmi khi kannih nih cun harnak tiah kan ti le ti. Mah harnak kan van ton tikah khin mah kan tonmi ah khan lungdongh in phunzai in kan tonmi kha lehrulh a fawi tuk. Bia kan hal ta hna kho ma? Zei hi tla harnak a si? Harnak timi cu kan duh lomi paoh hi si. Kan duh lomi paoh hi a har tiah kan timi si ko. kan duh lomi paoh hi a har tiah kan timi si i kan nunnak ah hin kan duhmi lawng hi kan tong lo. Kan duh lomi zong kan ton ko. I dawtmi hna, mah bantuk nun serem lonak kan van ton tikah cucu harnak tiah kan ruah i cu tiah cun lungdongh a ol te i cucu phunzai in leh hi a rak fawi tuk. Nain tuzan ah biatak chimh kan duhmi hna cu minung hi harnak a um lo cu ai phorhlaw tukmi kan si. Kan kokek hrimhrim hi kan i chuahpimi zia hi dawh a mak lo tuk cu. Kei hna hi hong ka zoh u law ka pum zong hawi pum hmanh tia lomi te hi ka lung a khocho tuk ning hi. Nizan ah kan nu le he bia kan i ruah hna i thlacamnak tlang kan ṭhut dirnak kong te ka ka hei chimh hna i oh Bawipa nih hin a ka sertu si i keimah le keimah kai hngalhnak hmanh in Bawipa nih cu a ka hngalh deuh cu mu. Mah ruangah hin ka fanu hi mihi Korea hruainak tangah hin a um lo cu a ngah bak lo ti hi a rak ka hngalh tuk ca hin pei a ka chiah ko hi ti zong kha nizan ah kan nu le sinah khan tette ka khan. Minung hi kan kokek hrimhrim sinak hin ai phorhlaw tukmi kan si caah hin dawtmi hna harnak a um lo ahcun minung hi ai phorhlaw tukmi kan si i Pathian ralchanh a hmangmi zong kan si cu. Minung hi Pathian ralchanh a hmangmi zong kan si cun Pathian hi lungtho tein a kawl phun zong kan si lo. Atu thlacamnak tlang khi zakhat ah 80 hi cu harnak an ton ruang i a rak phanmi an si. 20 khi cu Bawipa hi thupin pehtlaihnak hawikomhnak ngeih duh ah a rami an si. Sihmanhsehlaw a tam u khi cu harnak ton ruangah Bawipa a kawlmi kan si. Bawipa nih a hngalh tuk cu. Harnak ka tonter hna lo ahcun ka sinah an ra la lo ti hi a hngalh tuk cu. Mah ruangah dawh Bawipa nih harnak a kan tonter cu. Hallelujah. Kan harnak a man kan hngalh lo caah kan zai. Ka nolh rih lai mu. Kan harnak a man kan hngalh lo caan kan zai. A taktak cun na harnak nih hin Pathian hmai ah an kunter cun cucu thluachuah bak si. Kan harnak a man kan hngalh lo tikah kan phun kan zai. Sinain na harnak nih hin Bawipa hmai an kunter i Pathian an kawlter ahcun cu tluk i thluachuah ngan um lo. Na harnak na tonmi nih Bawipa hmai an tangdorter si ahcun cu tluk i thluachuah ngan cu um lo. Atu chim ko ning law ka pastor nu hi kum 78 a si cang i voikhat cu a ka auh, a ka auh i meng a ka ti hawi ka ti. Bawipa Jesuh kan ton hlan ah hin a tlawm bik Bible hi hika thlacamnak tlang ai pumpemi minister cu voi zakhat cu nan rel ding hi ka duh a ka ti. Ka lau tuk le voi zeizah ka ti le voi zakhat a ka ti. A ka ti le okay sit a ka ti le a ka ṭhutter le a Bible kha a va lak le amah kha Bible voi zakhat rak rel cangmi si. Bible voi zakhat a rak rel ah khan kum riat le cheu a rau. Le mah kha a ka piah dih. A ka piah dih i atu hi a voi zahnihnak a rel si. Hi thla a cam maw tiah cun thla a cam thlacam mi nu si. I sinain dawtmi hna Bible hmanh voi zakhat ring lo a relmi si hmanh sehlaw thla hmanh a zungzal cammi si sehlaw zawtnak cu a ton ve ṭhiamṭhiam ko. Vawlei a si caah cuap cancer si ka pastor nu hi. Cuap cancer si i a ka timi cu meng a ka ti. Lungkua ka va kal i a ti. Thla ka cam i Bawipa kai lawm tuk tiah ka ti a ka ti. A zawtnak kong ah khan Bawipa hmai ah a zai lo. Bawipa cungah a zai lo. Bawipa mah tluk khin kei pumpe ko nain zeiruang dah mah bantuk zawtnak na ka tonter tiah Bawipa cungah a zai lo. Kai lawm tuk ee tiah ka ti ti. Ka lau tuk. Zeiruang dah a pum cungah upat hnu ah zaangfak tein Ka rak chim lengmang nan theih la ka pastor nu cu fa pakhat te a nei i cu a fate cu handicap a si i kum 10 le a tlin hlan ah Bawipa nih a lak piak. A upat hnuah a tar hnuah ti ko ning mu. Mah bak i hi a pum cungah cancer a van si ve tikah khin zei ruangah dah mah tluk a si ko mi ah khin Bawipa cungah khin ai lawmh khawh hnga ti hi ka khuaruahhar tuk. Le a ka timi cu Bawipa nih a ka daw tuk caah hin mah zawtnak hi a ka tonter a ka ti. Zei ruangah fa pin ka nunnak kha Bawipa nih mah ka zawtnak hmang in i i, i hlethlai ṭhannak ka ti hnga maw ti Pathian hmai i Pathian hmai ah fa pin mu ke I humble myself before God a ka ti. Pathian hmai ah khan mu ke kei tangdor chinchin nak hnga ding caah hin Bawipa nih a chiahmi si le kai lawm tuk ee tiah a ka ti. La aw dawtmi hna a tonmi kha anih cu hi hi ka tonmi hi Bawipa hmai ah kai tangdor chinchin nak hnga caah a si tin a hngalh caan ai lawm tuk. Ai lawm kho tuk. Tuzan ah nang le kei zong dawtmi hna harnak na tonmi ruangah hin Bawipa cungah a phunzaimi na si sual maw? A taktak le a ngaingai tiah cun minung hi harnak kan ton lo cu tu ka chim kha si ti. Ai phorhlaw tukmi, Pathian a ralchanhmi, mah lungtho tin Pathian a kawl phun cu kan si bak lo cu. Cucaah kan harnak nih Bawipa hmai a kan kawlter cun zeitluk dah thluachuah a si ti kha ka chim duh. A mak tuk ning cu atu ah khin a hlannak a ṭhawng deuh pastor nu he. Cun a hlannak zong Pathian nih a hman deuh. Khuaruahhar tuk si. Bawipa rian a ṭuannak ah khin mah a zawtnak nih khin mu a kham lo ka ti la cu ti. Zeidah ka chim duh dawtmi hna? Pathian fale hna cu kan pum cungah hin zawtnak hmanh um ko selaw cu zawtnak nih cu a kan hrawk kho lai lo. Pathian fa kan si cang. Hallelujah. Pathian fa kan si cang. Cu zawtnak luklak nih cu a kan hrawk kho lai lo. Kanmah kan ṭhathnemnak ca lawng te ah khan an rak si ti kan philh lo dingmi kha tuzan ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Minung hi kan nun sia rem tuk ahcun Pathian hi kan philh tawn cu. Minung hi kan nun sia rem tuk ahcun Bawipa hi kan philh. Cucaah cun Bawipa nih hin sia a rem lomi dirhmun ah hin a kan chiah lengmang. Joseph zong zoh u law a pa inn ah hin zeitluk dah siarem hnga mu cu siarem tuknak dirhmun bak cun siarem lonak hmun bak ah a ṭhial ko cu. Caan tampi cun kan siarem tuknak in Bawipa hi ton a har tuk. Cucaah cun Bawipa nih siarem lonak hmun ah hin a kan ṭhial lengmang. Cucu kan ca ṭhatnak a simi kan hngal tawn lo le he tiah hin kan phunzai tawn le ti. Kan phunzai tuk caah maw ka hngal lo, thlacam zong phunzai a thokmi kan tam tuk cang. Kan i ziak tuk cang le salai cu. Kan i ziak tuk cang le salai cu phunzai hi kan i ziak tuk cang le salai cu atu cu thlacam hmanh ah phunzai a thokmi kan tam tuk cang cu. Na nun a siarem tuk ahcun atu zong ah nangmah le nangmah i hal hmanh. Na nun siarem tuk ahcun Bawipa cu na philh hrim ko lai. Bawipa cu na hlat deuh hrimhrim ko lai. Atu zong khi atu ka chimmi si cu thlacamnak tlang rak phanmi khi a luan ciami caan ah khin kan rak i tong bal cang cu. Rak ra ve u ka ti hna ah khin ah kan van i manh lo tuk lan ti cu aw. An hua cu anmah nih kha von an van ka chawnh le siama mingku vai ah rum um maw an van ka ti le aw kan zoh piak hna la cu ka van ti hna hmanh ah khin zoh zong an ngang kho ti lo. Motor cung zong kan it ko lan ti. Motor cung zong kan it ko la kan rat bak hau piah tana kan tong an ti. Le ka lung chung ten a ṭha tuk ee ka ti. Tong hlah lo na ra hnga lo. Tong hlah law na ra hnga lo. Mu ka dawtmin na a rat te cu Bawipa he ai tong cang cu mu. A harnak nih Bawipa he tontermi cu zeitluk thluachuah dah a si. Ka kan upa pakhat kha thingthei dawr a nei i a thingthei dawr a ṭha tu thongkul renglo a chuakmi bak kha an van chuh ciammam i a lung a dong tuk i caan tampi ah thlacamnak tlang rak kan tlawng ve tiah ka rak sawm lengmang mi si. Khi a rak ra kho bal ve lo mi ka si. A van ka chawnh i ka ra lai hi van te khan na thingthei te te an ka chuh a ka ti. A ngaihchia tuk. An ka chuh a ka ti khan a ngaihchia kei cu ka lungchung kai lawm tuk ning. Oh, zia Cathiang nih pe ti cu mi nih vawlei pumpi co hmanh sehlaw a nunnak a sungh ṭung ahcun zeidah a miak? Zeihmanh a miak lo a ti. A rak phan i amah cu a lung a dong tuk i zeitin hme si hnga a ka ti. Ah, Bawipa nih awnh si. Na tonmi Bawipa nih onhmi si. Hmailei ah Bawipa nih an hruai ṭhiam lai. A ṭha deuh zong Bawipa nih cu an pek khawh ko. Cucaah cun tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu na nunnak ah hin na duhmi lawng na tong la lo hi aw. Na duh lomi zong na ton lai. Mah vialte Bawipa nih a ka vennak caah a si ti kha philh hna hlah usih ti hi Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Paul kha dawtmi hna zoh u law mu ke zeitluk in dah mu langhnak zong a hmumi pa khuaruahhar in Pathian nih a hmanmi sihmanhsehlaw a pum ah cun hling chiahpiak a si i hi kong ah hin biatak tein thla ka cam ti cu mu ka hi kong ah hin voi thum thliahmah te thla ka cam ti mah Bible ka rel ah khan voi thum thliahmah te ti na mi cheukhat nih cun voi thum ti nangmah le keimah mi nih pathum pali kan cammi bantuk kan ruat hlah aw. Voi khat a cammi hmanh khi zeizah ko dah va si hnga kan thei lo i mu ka nan dawtmi hna a van chimmi te ka duh tukmi cu phorhlaw ruamkai in kum sual nak hnga lo hi ling hi Bawipa nih a ka vennak ca a si ti. Phorhlaw ruamkai kum sual nak hnga lo hi ling hi keimah vennak ca a hman e ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Ni nih na tonmi harnak hna hi nei phorhlawt lo nak hnga ding ca Bawipa nih an dawt tuk caah hin an vennak si e. Kan tonmi harnak hna hi Bawipa nih a kan dawt tuk caan amah hi kan i hlat lo nak hnga ding caah hin a rak kan chiahpiakmi le a rak kan venmi si caan kan pum chung zawtnak um zong Bawipa i lawm hna usih. Harnak kan ton zong hin Bawipa i lawm ko hna usih. Zei ruangah zeizong vialte cu nawl ngeitu cu Pathian ṭhiamṭhiam si. Zeizong vialte cungah Pathian i nawl ngeitu a si ti hi kan zumh ko ahcun kan tonmi poah i lawm khomi kan si ko lai. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian hi zeizong vialte cungah nawl a ngeitu a si ti na zumh ko ahcun na tonmi zong hi dawtmi hna Pathian nih cun a ṭhatnak a thlen khawh ko ti hi na zumh ko ahcun na tonmi ah hin ai lawm khomi a lung ai lawm khomi na si ko lai ti kha tuzan zongah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Nina minung tampi kan zumhnak te zong ti van thlen ka duhmi caan tampi cu te minung harnak kan ton ha Pathian nih dan a tat hna hnga hi ti bantuk rumro khin kan rak ruah hna i te silo dawtmi hna tuak u law zia a si ne ahcun Job kha Job kha Bible nih amah bantuk Pathian a ṭihmi an um hnga maw a ti bakmi si cu mu nan zoh u law eh kai lawm tuk. Thank you. Kha a dingmi Pathian a ṭihmi pa a si ko nain zeitluk in a nunnak ah khan a ngeihmi vialte zong lakpiak dih si. A fale hna nunnak zong lakpiak dih si. A hnu ahcun zeitinti Bible nih a lu in a ke tiang hma in a khanh dih a ti. Cu ahcun ka duh tukmi cu ti a nupi nu nih ruahnak a cheuh. Job cu a nupi nu nih ruahnak a cheuh i Job, na dinnak cu nei tlaih ko rih lai maw a ti. Na dinnak cu nei tlaih ko rih lai maw? Chim duhmi cu na Pathian cu nei tlaih ko rih lai maw ti kha chim duhmi si cu. Na dinnak cu nei tlaih ko rih lai maw? Zoh tuah, an kilven ṭung lo. Na Pathian cu chiatserh law thi cang ko a ti. A nupi bak nih ruahnak a cheuh. Bawipa cu chiatserh ding bak ruahnak a cheuh i Job nih a nupi ruahnak cheuh i ka pakhat hmanh a la lo. Zeitin zei ruang dah mihrut nu bantuk bia na chim? Pathian sin ṭhatnak zong kan hmuh awk a si i ṭhatlonak zong hi kan hmuh awk si ko hnga lo maw tiah Job nih cun ti. Ka chim duhmi cu hiah dawpmi dah damnak lawng hi Bawipa sin nan i ruahchan. Zei ruang dah damnak lawng le thluachuah hmuh lawng hi Bawipa sin a ra lai ti nan ruah? Ziah zawtnak zong hi a ra kho ko lo maw? Ziah harnak zong hi Bawipa zong nih hin a kan pek khawh ko lo maw? A onh khawh ko lo maw? Kha Job zong cu Bawipa nih onh ko cu. Zeitin ti a nunnak belte tawng hlah ti ko cu a Bawipa nih a onh bakmi si ko. Job cung i a tlungmi vialte kha Bawipa nih a onhmi si ko. Cu tikah Job nih cun a ti kha a hmurka in biaṭhalo kaa khat hmanh a chim lo ti. A hmurka in biaṭhalo kaa khat hmanh a chim lo ti. Dawtmi hna, Job cu Pathian cungah a zai lo. Job cu Pathian cungah a zai lo. Biahalnak cu a tuah ve ko ee. Bawi cu Bawipa cu bia hal bak ko. Job dal 30 le dal riat nan rel ahcun Bawipa sinah bia a hal i Bawipa nih a lehnak kha nan hmuh ko lai i bia cu a hal ve ko ee. Sinain Job cu Pathian cungah a zai lo. A hnu ah zoh u law Job cu Bawipa nih a lat hnih in thluachuah a pek i zoh hmanh u law a hlan ahcun zeitin ti hna in ka rak in thei ee. A hlan ahcun hna in ka theih i kan theih ti atu cu ka mit in kan hmuh cang ee ti. Nini harnak kan tonmi vialte hna Bawipa kan hmuh khawh nakhnga caah an rak si. Kan i phorhlawt khawh lonak lawng te an si ko. Dawtmi hna, nan tonmi, nan fale kong i harnak nan tonmi zong hi a taktak le ngaingai ti cun ti nan i phorhlawt lonak hnga ding caah hin dakaw Bawipa nih a tuahmi si ko cu. Cucaah cun dawtmi hna, tuzan ah hin Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu thil sining a ṭhat an Pathian kan philh tawn caah hin ti Bawipa nih a caan caan ah cu serem lonak dirhmun ah a kan phakter lengmang timi kha philh hlah usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Bawipa nih in harnak caan chungah kan nun hi a kan timhlamh. Zeitinti Job chungah sui cu a ti sui a si hnga ding ahcun hneksak a hau a ti. Sui cu sui tak a sinak hnga ding cun hneksak a hau ti. Ringkun ah siang ka rak kai lo ah khin ka hawi le kawl pawl khi kan theih an nih khi sui rakatu rakatu kan rak kai lo khin sui khi an rak uar ngai i a caan ah khin an rak thlen tawn le rak kan zul an rak kan ti le mah khi sui sernak ah khin voi nih an rak kalpi bal le ti mei bak ah an rak peihmi khi ka hmuh bak ko. Mei in khin an rak tuahmi khi mu oh kha Bible nih te cu sui hmanh khi ti sui tak a sinak hnga ding cun hneksak a hau ti. Nihin ah sui nakin a let in a sunglawi deuhmi kan zumhnak zong cu harnak in hneksak a hau ve. Amen. Sui hmanh kha sui tak a sinak hnga ding cun hneksak a hauh bantukin kan zumhnak zong hi Bawipa nih a sunhlawih tukmi kan zumhnak zong hi dawtmi hna harnak hmang in rak hneksak lengmang kha a hau ve ti kha kan hngalh dingmi kha a biapi tuk. Cucaah dawtmi hna philh hlah u. Harnak caan chungah hin ti Bawipa nih a kan timhtuah i Bawipa nih kan tonmi harnak vialte hna hi a kan kilvennak lawng te a rak si dih. A kan kilvennak lawng te a rak si dih. Atu ka chim cu kan duh lomi paoh harnak si ka van ti la le ka chim ta la maw. Nan nih zong hi flower arrange nan tuah ve ti. Keimah kha hi nu ka si ko na nu tam deuh nih cun pangpar hi an uar cu mu. Ka hi zeitin dah si ka ka uar tuk zong khi si lo, pangpar cuk zong ka hmang bal lo. Mah thlacamnak tlang kai pumpek hnu khin kan pastor nu khi pangpar a duh tuk le anih cu a ti biakinn i kan chiahmi lebang he cu Bawipa Jesuh caah kan tuah piak ti bak hin pangpar khi a tuahmi si. Pangpar a tuah bu hmanh khi thlacam pah te khin ti Bawipa nangmah ca ai dawh bik in tuah piak kan duh ti i pangpar khi a tuahmi khi si. Ale a hung upat ve cang tikah khin nangmah rian a ka ti le ka zenh tuk. Ka zenh tuk, ka tuah bal lomi si tikah khan le tu khe siapa ka pamong nih van chim bantuk khan kan nih cu nun cawn si tikah khan ka duh lo ti ngah lo. Le yes ti hau le zeipoah ah khan mu no ti kha ngah lo, a kan chimh cangmi kha cu yes pastor ti kha a hau le kha Zeitin hi ka tuah la ka ti le thla ka cam a ka timi cu Bawipa bawmh hal a ka ti. Ka thiam lo a theih tuk ca kan Bawipa bawmh hal a ka ti. Bawipa rak ka bawm pangpar tuah hi ka thiam bak lo ka ti. Oh dawtmi hna. Pathian nih a fale a rak kan dawt ning hi ti. Kan thlacamnak a hmi te hmanh hi dawh a kan leh cu. Kan thlacamnak a nganpi khi cu um rih ko seh. Kan thlacam a hme te hmanh khi a rak kan leh i mu cu pangpar ka tuah thiam lomi te bawmtu ka halmi thlacamnak hme te hmanh cu Bawipa na ka leh i maka khin a rak ra lengmang ko ka thei bal lo. Nikhat cu pan u hi ti kai kan pi ti ka um ka hmu i sister Meng a ka ti le hawi ka ti nihin cu nangmah nih ma pangpar cu na tuah la a ka ti aw ka ti pangpar tuah ah rianṭuan mi ka si bawmh na duh maw a ka ti. Ah Bawipa kai lawm tuk ka ti le yes na ka bawmh khawh ko kai lawm tuk lai ka ti. A van tuah i anih pangpar tuahnak hrim rianṭuan mi si ta cu a thiam tuk cu aw. Makha a van tuah le a chiah le ca ka kuat ko pastor nu kha mah nih a ka bawm ka ti ti khan si nawl ka ngai la na van ti le nawl ngaih nei thiam bak bawmtu Bawipa nan pek colh a ka ti. Ngai zungzal ko ti ka chim duh mi si cu. Le mah khan pangpar te kha a van tuah le Makha oh kei zong cu ti ka voi khatnak kha a van ka tuah a van ka bawmh mi kha si tuah kha ka chim van ka bawmh mi si keimah zong ka van zoh le ka van i lunghmuih tuk ve ka ti la cu keimah tuah thlu lo mi a fi si ko bu ah khin ka vai i lunghmui ngai ve. Le pastor nu cu a van ra le wow pangpar cu ai dawh tuk a ti la kei nih khan si thank you ka ti. A thinhang pastor nu bak thinhang ko. Oh yeah ai dawh bak thank you ka ti ah khan a thinhang le ka lau tuk cu office bak ah ka auh colh. Office bak ah ka auh colh le meng a ka ti hawi ka ti. Zeiruang dah Bawipa Jesuh nih a tuahmi si na ka ti lo a ka ti. Zeiruang dah nangmah pi cu kai lawm na ka ti. Mu zeiruang dah Bawipa nih a tuah na ti lo a ka ti ko cu. Le khakha hei chim ko ahcun ti kan hman tukmi si lo cu aw Laimi kan ṭhennak ah khan ti ka chim ta ko la mu. Kan nih cu khakha kan cawn tik ah a ka liam ve cang. Keimah nih ka tuah ti kha ngah lo cu. Bawipa Jesuh nih keimah hmang in a tuah ti kha cu a va sau tuk cang le Bawipa nih a tuah ti kha a ho ca kan ka ni kha laksawng ka kuat. Kan zia cang cang kan hman tuk ca khan kan zia cang cang cu ka ni kha laksawng te ka hei kuat i Bawipa nih an kua tiah ka ti. A van ka lehmi cu na li lawng te i thiamter duh hlah ka ti. Ka ni Bawipa nih laksawng an kuat ka ti. Nei thiamter ti nangmah nih si ko vivi a ka ti. Makha khan cun chim a har tuk ṭhan cun. Thlacamnak tlang ah le keimah tuah ti kha ngah lo. Bawipa nih a tuah na ti la ti si. Hi ka le le Bawipa nih tuah ka ti ah khan le nei thiamter ti si. Mah bantuk te hmanh ah khin ka chim duhmi cu ti ka kan hman bal lomi van si te ah khan khi ka van i harhnak tete khi tampi ka ti lai cu. He Bawipa nih a tuah. Bawipa nih a tuah na ti tikah cun Bawipa nih pei sunparnak a co cu a ka ti. Mi laksawng na pek hmanh hna khin keimah nih kan pek na ti hna lai lo. Keimah nih kan pek na ti hna cun meng thank you an i ti lai i a dih ko a ka ti. Bawipa nih an pek hna na ti ahcun nangmah cungah lawmhnak chim ti loin Bawipa cungah lawmhnak an chim lai i hi laksawng hi a hrampi cu Bawipa nih a kan pekmi a si ti kha an hngalh lai pei. Mi hmurka khan Bawipa kai lawm tuk timi cu a chuah lai cu. Cucaah cun keimah nih kan pek na ti hna lai lo. Bawipa nih an pek hna tiah na ti hna lai a rak ka ti. Mah cu a rak ka cawnpiak ka hin ka rak i harh tuk. Sinain ka van ruahmi cu ka sia a rak rem lo, ka rak i harh tuk nain kha vialte kha atu ahcun Bawipa nih keimah kha mu a rak ka kilvennak a rak si timi kha atu ah hin ka nunnak hin ka van fiang thluahmah ti kha ka chim duhmi cu si. Thil hmete kan rak timi hmanh kha a rak biapi tuk le ti mah vialte kha Bawipa nih pei hmailei a ti aw keimah nih ka ti keimah nih ka tuah khawh timi ziaza kha ka chungin hrawh cikcek dih kha a duh caah pei Bawipa nih hi taksa lei cun a har ngai ko a ruang cu mu zingka panga thaw peng vai susi hi vai off day kan nei lo an ti na mu kanmah nak cu an nei deuh. Annih cu thawhṭhan ni te le Christmas ni te tal an nei caw kan nih cu kan nei bak lo. Le a har ngai a har ngai ti tik taksa nih cu mu a caan ah cun khi zan na khi kan i hngilh khawh lo caan ti khi um ve cu aw cu zong ah cun khi tuzing cu ka tho kho lo ti a ngah bak lo cu mu va call off ding zong khi zeihmanh a um lo cu mu mah te khan kan van i harnak tete khi a van um ve cu chin chap i minung cu nan theih bantuk lawmh a duhmi zong hi kan si ve cu ti cu i ka tuah na ti kho lo timi cawnpiaknak hruainak tang i ka van um lio ah hin ka van i harhmi tete ka van tampi sinain atu ka van ruah tikah hin Bawipa kai lawm tuk ka ti na rak ka daw tuk ca pei hi chungah hin na rak ka hruai hi hi lam na rak ka kalpi mi hi na rak ka daw tuk le na rak ka vennak lawng te an rak si kai lawm tuk tein hin lawmhnak ka chim ṭhan dawtmi hna na harnak man hi na hngalh ahcun na zai lai lo Bawipa kai lawm na ti bak ko lai. Kan harnak a man kan hngalh lo caah hin kan zai tawn. I zei ruangah dah tuzan ah hin phunzainak hi fak piin ka chim ti si ahcun ti kan phunzai tikah hin Pathian sinah khin indirect te khin kan chimmi um. Kan phunzai tikah khin Pathian sinah khin indirect tein kan chimmi um. Cucu zei hi dah ai lo ti na cung i a tlungmi ah khan na zai a si ahcun Bawipa ka cung i na thil tuahmi hi ka duh lo ti he ai khat. Na ka in cun na chim lo nain cucu na chim duhmi si ka chim i nan van fiang lai tiah ka zumh. Na phunzai tikah khin Pathian si khin direct in na zai lo nain ti indirect te khin na chimmi um. Cucu Bawipa atu i ka tonmi ruangah hin na thil tuahmi hi ka lungtling lo kei sining lo cu hi deuh hin ka tuah hnga ti na chim he khin ai khat. Na chim khi na tuahmi hi ka duh lo. Oh, keimah sining lo cu hi deuh hin ka tuah hnga. Na ti he khin ai khat i cu bantuk na ti ah cu mu nangmah le nangmah kha Pathian nang ka fim deuh ti nei ruah tinak si ko cu. Oh Bawipa ka cung i na tluntermi hi cu ka duh bak lo kei sining le cu hitin ka tuah hnga na timi cu dawt mi na Pathian na nangmah kha fim deuh dirhmun ah nei chia tinak si ko cu mu kha ṭih a hei nun khawh ning ti zeidah si ti cun Pathian ralchanh hmanh si cu a ta ta cun phunzai te hna hi thil hme te kan ruah la mu sual bak si hi aw Ka van nolh rih lai mu. Dawtmi hna phunzai hi sual ah kan ruat lo cu sual bak si. Okay. Zudin le kuak zuk le sitongh le mu fir te hna lawng hi sual ah kan ruah nain Bible ṭha tein na zoh ahcun phunzai hi sual bak si. Phunzai hi sual bak si. Bawipa nih a huat taktakmi sualnak a si ti hi tuzan ah hngalhter kan duhmi hna cu si. Ka Pathian na ka fim deuh nei tinak khi si ko. Ka ca a ṭha bik cu keimah tein kei hngalh ti nei ruah caah khin na zaimi si taktak ahcun mu. Nain kan i hngalh lo, kan i hngalh lo. Minung hi zing kan lung le zan kan lung hmanh ai thleng. Zingzan kan lungthin hmanh hi ai thleng lengmang ko. Kei lobang cu ka duhmi zong hi ai thleng lengmang ko. Ka philh kho lo. 2018 ah hin Indiana Crusade ka rak tuah i sabuti ka duh tuk tiah ka chim i zarh khat chung an rak ka pek. Nan ka duh ti lo. Ni thum hrawng khan cu ka vuai tuk cang. Kei chim duhmi cu te minung cu kha kha ka si ko cu ka duh ka timi zong kha zarh khat chung ngaingai cu ka duh hoi lo cu ka chim i nan van fiang ko lo maw? Aw ka duh tuk ka ti ko cu aw ka duh tuk ka ti ve ruang ah khan a ka sawmtu zong nih dawtnak taktak he zarh khat chung a ka pek ni khat ah voi thum se le khon ni tong lin ha set ti khon ni tong lin ha set ti ti kha voi 20 le voi khat ka ei ti nak si cu. Aw zarh khat chung sabuti voi 20 le voi khat ei cu awl ve lo. A thla bak ka ei kho ti lo mah tuk buti ka duhmi kha a thla bak ka ei kho ti lo. Kha nomina zeidah ka chim duh? Zeidah ka chim duh ti si ahcun te kan duh kan timi hmanh khi mah hi kan si ko. Kan duh kan timi hmanh khi ni thum ahcun kan i thleng lengmang ko kan i thleng lengmang ko. Kan i hngal taktak lo ee. Kan ca a ṭha kan timi kan hngal taktak lo ee. An sertu nih a hngalh bik. An sertu nih a hngalh bik. Nangmah le nangmah nei hngalhnak Bawipa nih an hngalh deuh. Nangmah le nangmah nei dawtnak nak hmanh in Bawipa nih an dawt deuh. Hihi kan philh lo dingmi ah nu le pa hna a biapi tuk hringhran. Dawtmi hna, nunnak timi hi amah tein a cangmi si lo. Nunnak timi amah tein a cangmi si lo. Duhthimnak le thil kan tonmi thil sining kip ah zeitindah kan lehrulh timi lawng te si dih. Atu an thil pakhat na ton i na phunzai lai maw, lawmhnak in dah na lehrulh lai timi cu nangmah bak ah a si. Dawtmi hna, ka chim bantuk kan tonmi cu thim khawh si bak lo. Kan tonmi cu kan thim kho lo na maw, kan tonmi kha zeitindah kan leh lai timi cu kan thim khawh bak. Mah na leh dan kha na hmailei tiang a ṭhih khawh. Mah na leh dan nih khan na hmailei vialte khi a va ṭhih dih cang. Phunzainak na leh cu na hmailei a rawk bak. Nain lawmhnak nih cun na hmailei hi ai thleng kho dih. Tette pakhat te ka khang lai mu. Bawipa tuahpiakmi a si caah thil hmete hmanh si ko seh ti. Nikum ah khan Malaysia ah Lai mino nih khan an ka sawm i ka va kal ve i atu i Siavel a nu ti ka nu he hin kan kal ṭi le ma cu Kuala Lumpur kal ding kha Doha ah transit kan si le Austin in Doha, Doha in Kuala Lumpur a kal ding kha kan si le ṭha te kan seat zong a kan cawk piak dih. A ruang cu ti kan nih nufa kha vai thil kan hngalhmi te zong kha a hong tlawm deuh caah khan ṭha tein seat zong kha a kan cawk piak dih le print zong kha a kan tuah piak dih. Kal lei kha cu mu le he kan passport chungah khan ṭha tein ka nu he khan i chia u a kan ti le mah kha kan kal le Dallas in khan kan zuang le DFW in cun kan zuang, sorry, Austin in cun kan zuang le Doha airport kha kan phan. Doha kan van ṭum bak ah khin rianṭuantu khi leyim me ka ti hnga maw ti, rianṭuantu khi a rak ra le veite kha van i put le Kuala Lumpur a kal dingmi rak ka zul u, rak ka tong u ti khi van ti. Le mah kha kan nih zong kha flight number kha kan ṭha tein kan zoh lo. Kuala Lumpur timi lawng kha kan hna nih a theih le a flight number zoh ti lo kan kan zul le atu ka chim cu si ti vai kan zul le zei ruang zei thil hi thla cang ha ka ti, zei thil hi thla cang ha ka ti le kan kal le amah cu hong ka zul u ti le kan zul le mah ahcun office kan van phak bak ah khan nan flight khi overbook a si caah hin vai tuzan ah airport ah hin hotel ah free tein ti kanmah lei kap in a si caah khan airport ah nan riak lai i cun a thaizing kha business vai economy kha business ah kan i ṭhutter hna la, zeihmanh pek hau la lo tiah khan an ti le kei kha vai a thaizing ah khan thawngṭha chim ding ka si hmun hnih ah Malaysia ah khan mah te khan mah kha kha ai rawk dih ding si le ka ka ing te khi van puang pah vai kan thapa zong cu van si le ti ka chung te khin lih lo ti cu mu ka zai lo nak hin ka chung te cu a vik vik a ra cang hi ka te hi ti le vik vik ka ti cu nan van i fiang ko la ka te hi a ngah ti lo ziah ka timi cu ziah zoh hi ka te kan sit zong ai ṭial dih hi ka te, zeitin dah sit zong ai ṭial dih mi kha overbook tiah na kan ti khawh a ti. A hei ka thawh i na thei bal lo ma ka ti, a cang tawn ko cu ta ti. Ka tin ka hang chinchin. A ngah lo ka ti, meeting ka nei ka ti, meeting ka nei thaizing ah khi Sunday ah khan hmun hnih ah meeting ka nei, thawngṭha ka chim la ti cu ka va ti lo, hmun hnih meeting ka nei i ka phak hau ka ti, na kan tuah piak hau ko ka ti. A ka timi cu Singapore ah transit ding um na duh maw ka ti. A cu zong cu ka duh ko lai ka ti. Singapore transit ding cu a van kan piah i vei he khan ei khat ko, atu an timi a thaizing kal he khan phak ding mi kha vei khat mi kha si. A si kho lo ka ti. Mah khan hi bantuk hi cu ka van ti deng. Mah khan ka lung chungah khan a zungzal in i lawm u. A zungzal thla cam u. Zei bantuk thil nan ton hmanh ah lunglawm in um u. Khrih Jesuh chung nan nun ning hiti nung hna seh tiah Pathian nih an duh hna timi Bible ca kha a rak ra ko cu. Tomi hna, Pathian nih hin ti kan tonmi kip poah bia a rak kan ruah peng ko. Kan tonmi paoh ah hin Bawipa nih kan ca in biachim ding a nei peng. Hallelujah. Cu ka tonmi zawn te bak ahcun Bawipa bia cu a rak rami cu a zungzal i lawm, a zungzal thlacam, zei bantuk thil nan ton hmanh ah lunglawm in um u Khrih Jesuh chung i nan nun nih hitin nung hna seh tiah Pathian nih an duh hna timi Bawipa duhnak kha ka van theih bak in khan aw ziah kai lawmh lo. Pathian cu zeizong vialte cung a nawl ngeitu pei si cu. Ziah kai lawmh lo, kai lawmh ding pei si hi ka ti. Ma Bible ca te Bawipa nih ka thinlung i a van ka pek bak ah khan cun ka dir i ka lung chung te Bawipa kai lawm. Duha airport ah riak u na ti ahcun lunglawm tein kan nufa in kan riak lai. Cun thaizing na hngalh. Thaizing ah hmun hnih thawngṭha chim ding ka si dingmi na hngalh. Thawngṭha chim hi chim ko seh na ka ti si le nangmah cu nawl ngeitu na si. Na ka tuahpiak khawh ṭhiamṭhiam. Bawipa kai lawm ka van ti lawmhnak ka van chim khawh bak in khan ka nu kha ka pawng ah dir i ka nu ka ti la hawi a ka ti. Vai mu ka nu vai Bawipa nih duha airport i riak u a kan ti zong si le kan riak ko la mu. Thaizing ah anmah nih flight a kan pekmi ah khan kan kal te ko la cu ti ka ti. Ka nu nih a ka ti ve mi cu ah sia nu te si ko cu Bawipa nih a kan hruai ning in si ko seh. Bawipa nih herh ti sila kan nufa duha airport zong cu kan riak la le vai aw a zarh reng lo cu dawh kan um ko la cu caan zong um ṭhan te ko la tiah khan ti. Bawipa kai lawm tunai i ka thinlung chunglei tein zainak a chuakmi zong hong ka ngaithiam ko ka ti le makhat thla te ka van cam i mah cun kei kei cu kai lawm tuk cang zei bantuk si zong kai lawm tuk cang le mah khan oh ka nu um rih si cu kan passport pahnih te a kan lak piak mi tu kha ka va hal ta hna la a ruang cu hotel hna kan chiah sual ah khan ki zuang ding zong kan i ruat ti lo hotel hna kan chiah sual ah an philh sual ah ka va la ta lo ka ti le ti le ma khan nu te cu ka va kawl le pakhat pa ka nu ka hmu lo counter thumi pa khi ka hmuh le zeidah na kawl a ka ti le mah nu nih khan kan passport a kan le ka rak lak tiah ka ti le na flight Kuala Lumpur zuang ding man na si a ka ti le aw ka ti mah khan nu cu a rak ra ka van hlam ah khin a rak ra le passport cu a rak ra le mah khan oh vei sorry a van ti sorry overbook si ko rak kan ngaithiam law a ka ti le aw a poi lo e tiah khan ka van ti ah khan mah mi pa nih cun hitin a lu khi van mang le a ṭhutnak in khin flight number zeizah thla si an zuan dingmi cu a van ti ko cu cu flight cu a van ti i van chim ṭhan tuah a van ti i a van chim ṭhan i a van chiah i ziah a um ko ṭung a ti sit um ko ṭung a ti mah nu nih khan ziah anmah lei nih pei a um lo le va dong hna an ka ti cu a ti Ziah an flight cu a um ko hi ta ti khoi na passport rak ka pe a van ti passport cu a van pek i a van kan tuah piak ṭhan ka lung chung khan ah ziah ka pa na tuah ta ko hi ta ka ti kai lawm tuk i passport passport le seat cu a van kan pek i ka seat tu kha ka zoh i ai dang tuk cang kan seat tu cu khi nu le fate cu ti ṭhutṭi kha kan duh ve cu mu a sau tuk ahcun ti le e ka nu kan seat cu ai dang ko cang hi zeiti awk thla ṭha ka hei ti kan zuan khawhmi hmanh ah khan i lawm ko usih aw ka nu ka ti ka nu nih si a si nu te ah ka ti kan va kal i zia mi hi si cu ka ngah hang ka ti ma kha kan nufa cu khuaruahhar tuk si ve kan sit zong cu kan zoh lo kei ka sit ka zoh lo amah zoh lo pi khan a dangdang a kan pek ko hi kan ti kan ṭhu le luh lai khi si cang lo khoi na sit cu ka nu van pu tuah kan zoh piak tuah la keimah khi a thiam hlei pun san ti khin van pu tuah kan zoh piak tuah la ti ka zoh ce a kan ṭhu ṭi ma cu kan ṭhut ṭi lawng si loin ti dawtmi hna a mak tukmi cu ti kan cawkmi khi economy si le a hmai deuh khi premium timi um khi aw mi khi cu zathum chapmi si cu aw kan pahnih cun zaruk chap ding si le ka dawt nih khan kan cawk piak hna la maw ke khi thluannak khi hmun te khi a kau deuh le zathum ve chap le zaruk si le a ti le ka dawt ah zaruk cu tangka pam chap duh hlah ka ti cu ma cu a rak kan thlen piak mi cu kan chap ngam ma chap lo tangka pam kan ti mi kan cawk lo mi pakhat rak kan pek ṭhan ko cu ah airport ah bawipa kai lawm tu ka rak zai deng ma oh hei tuak lo am hai deuh bak a kan chiah ri kan si cu mu palai la kan miss lo cu mu a kan ka van thu ka pa zeizong vialte cu nu ngeitu a caan ah cun kan tonmi lawng khi kan rak zoh i ti kan rak zai tawn i hi na a ṭha deuhmi Bawipa khuakhannak hi kan rak hngal lo i kha vialte an i palhmi nak hi ka fanu hi thaizing a thawngṭha chim ding si caah zalong deuh ten ṭhu seh ti a rak ka duhnak ka si lai cu. Thil hi kan rak hmuh khawh lo tikah cun ti tuan tuk ah kan zai sual. Tuan tuk ah kan zai sual. Dawtmi hna tuan tuk ah zai hlah. Na ningzak sual la. Tuan tuk na zai sual ahcun na ningzak sual la. Bawipa nih a tuahmi kha na hmuh ṭhan te ṭung la le. Cucaah dawtmi hna tuzan ah hin tonmi kan nei dih lai kan dihlak te hin tonmi a nei lomi hohmanh kan um lo. Na tonmi tu kha zeitindah na ton, zeitindah na lehrulh dan timi kha biapi tuk. E tuzan ah keimah pumpak in cun nan tonmi vialte phunzainak in letmi si lo lawmhnak chimtu in a lehrulhmi si ko hna si ti hi Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Hi Pathian nih a mi hna kha a lam kan cawn khawh nakhnga ding caah khin caan har chungah a kan kalpi tawn. Pathian nih a mi fa hna hi a lam kan cawn khawh nakhnga ding caah harnak chungah hin a kan kalpi tawn. Nan cu harnak cu kan caah ṭhatnak a chuahtertu an rak si. Kan tonmi harnak vialte hna hi thlarau le kan puitlin chinchinnak an si. Mi kan theihthiamnak zong si. Minung hi kan dam tuk ahcun ti kan zaw a kan ti hin zumh lo ol tuk cu. Minung mah nih ton ve lo ahcun no a tahchunnak depression nai na ton lo ahcun ti ti an i ti te rua ti hi a ol tuk aw. Na nangmah nih na ton ve ahcun na theihthiam khawh cang hna la. Minung hi kanmah nih kan ton lo ahcun ti mi theihthiam hi a rak har tuk. Atu thlacamnak tlan ra ta Bawipa thong ka ngan hi dam tuk cu aw. Zingka khi kan van dir i minung an tlin lo bak ahcun mah kha va thawh bak si ko. Kaka kan si kan si te ko ning mu. Keimah hmanh hi nikhat cu ka tha rak ba tuk i ka tho kho bak lo. Ka tho i ka celh bak lo ki ṭhan i siavel kha vai nangmah lawng va kal ko tuzing cu ka rak it ta ko la ka ti ka cei tuk ka dawt ka ti e ti a va kal i pastor nu nih khai tin pulpit bak hin a van ka zo i a ka hmu ti lo le Vel Lian come here a ti a va kal le va kal na nupi kha va va au te le siavel nih khan pastor tuni kha ki a dam pah lo a ti van pua ti van pua a ti van pua law ka hin a duh le it seh ti biakinn bak han it seh ti Ka dawt cu van tli thluahmah le no ti cu ngah ti lo cu. Kan pua la maw ti ka rit pah ve hoi cang i vuak tiang tiang ka la ka ngam ve lo. A ka cawh hitin a ka tlai a ka kalpi le meng a ka te hoi ka te na thih laka hin thi ko ka te. Na nun tampi ka cawn. Oh. Zei bantuk dirhmun si hmanh ah biakinn cu ka phan lai. Zei bantuk dirhmun ka si hmanh ah biakinn cu ka phan lai timi lungthin kha kai seh chih. Ka ngeih zong rak chia pah kha ti a rak ka ti lio ah khan ziah a ka theihthiam hnga lo ka rak ti. Ziah a ka theihthiam hnga lo ka rak ti nain mah ka tonmi vialte hi ka ca ṭhatnak lawngte an rak si dih. E cucaah ya a ka theihthiam hnga lo kan ti tawn ve lai kan tonmi ruangah ya a ka theihthiam hnga lo kan ti ton lai nain dawtmi hna mah vialte kha na nun ṭhannak ca lawng te an si ti kha chimh kan duhmi hna cu si. Cucaah cun tuzan ah hin phunzainak hi Bawipa nih thil hmete a chia lo timi zoh rih tuah hna usih law Korin cakuat pakhatnak dal hra cang hra. Korin cakuat pakhatnak dal hra cang hra a cheu an rak phunzai bantuk khan nan phunzai awk a si lo. Cuti an tuah caah cun thihnak vancungmi nih khan a rak thah hna. Kha dawtmi hna zoh hmanh u. Phunzai hi thil hme ti a si lo ee. Korin cakuat pakhatnak dal hra cang hra ka rel ṭhan lai. A cheu an rak phunzai bantuk khan nan phunzai awk a si lo. Cuti an tuah caah cun thihnak vancungmi nih khan a rak thah hna. Zei ruangah dah a rak thah hna ti? An phunzai caah. An phunzai caah ti. Hi ka zawn ah hin hi Bible kan van rel bak in kan i fianmi cu Pathian nih hin phunzai hi thil hme te ah a ruat lo ti hi kan i fiang lai ka zumh. Bawipa nih phunzai timi thil hme ten a hmu lo timi kha a kan hngalhter. Zoh u law, phunzai ruang bakah Israel mi a tam deuh cu Bawipa nih a kamhmi hna ram Kanaan ram an phan kho bak lo. Tuak hmanh u. Bawipa nih a kamhmi hna thluachuah cawhnuk le khuaihliti in a luannak Kanaan ram cu an lut kho lo. Cu luhnak dingah a khamtu bik cu an phunzainak kha rak si. Nihin nih Pathian thluachuah kan cung i a phan dingmi a khamtu bik cu kan hmurka i kan phunzainak ruang hi si ko. Pathian i nei pehtlaihnak zong an dawnkhantu bik cu phunzainak hi si. Cucaah cun tuzan ah cun phunzainak kha ngol cang ti kha pakhat le pakhat van i ti tuah u. Phunzainak kha ngol cang. Cu phunzainak ruang bak ah cun Israel mi kha Bawipa nih a kamhmi hna ram Kanaan ram ah khan an rak phan kho lo. E, cu an phak khawh lonak a ruang bik cu chim ko cu teh. Cu an phak khawh lonak a ruang bik cu an phunzai ruangah a si a ti. An phunzai ruangah a si a ti. Cucaah cun lianngan bik Pathian nih hin dawtmi hna phunzainak hi cu kan lungthin chungah hin ti a hram bak in thlongh-piak a kan duh. Lianngan bik Pathian nih ti kan thinlung i phunzainak vialte a hram in ti khi hlokpiak zei in ti khi dawhpiak phawipiak kha a kan duh timi kha ka van chim duhmi cu si kha. Ka hin dawtmi na fapin Bawipa zong nih kan thinlung chungah phunzainak hram kan bunh lo dingmi kha ralrin a kan pekmi zong kha kan hmuh khawh ṭhiamṭhiam. Cucu khoika dah kan hmuh number 11 ka van kau rih hmanh usih. Biakam thar lawng ah a ṭial lo hi aw, biakam hlun zong ah a ṭial i number 11. Number 11 caang khat in ka rel lai. Cun mi hna nih cun Bawipa theih ah sifah retheih an innak ruangah khan an zai. Mah cucu Bawipa nih a theih tikah a thinhunnak cu a alh i Bawipa mei cu annih lakah a kaang i riahhmun kikam i a ummi riahbuk a cheukhat hna cu an kaang dih. Ka van nolh lai mu. Cun mi hna nih cun Bawipa theih ah sifah retheih an innak ruang khan an zai ti. Khi a ruang um ve ko mu an zainak khi ti. Sifah retheih an innak ruangah an zai ti ko. A ruang kha um ko mu. An sifah ve cah le an tonmi ruangah khan an zai ve mi kha si mu. Kha Sihmanhsehlaw zoh u, dawtmi hna, cucu Bawipa nih a theih tikah ti a thinhunnak cu a alh i Bawipa mei cu annih lakah a kaang i riahhmun kikam i a ummi riahbuk a cheukhat hna cu an kaang dih. Cucaah cun phunzai hi Bawipa nih thil hme ti a ruat lo i hi kan thinlung chung hrimhrim in phunzainak cu a hram kan bunh lo dingmi ah khan Bawipa nih ralrinnak a kan pe ti kha tuzan ah Pathian fale vialte hna nan sinah hngalhter kan duhmi hna cu si. Zei ruangah dawtmi hna phunzai cu nun a hrawk tuk. Phunzai cu nun a hrawk tuk. Pathian he kan i pehtlaihnak ah mu zeizong vialte a khamtu a si dih. Thluachuah vialte a khamtu si dih. Cucaah cun tuzan ah hin Israel fale bantuk si hna hlah usih ti hi tuzan ah Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. An duhnak a tlin tik lawnglawng ah khan Bawipa nawl an ngai cu, Bawipa an i lawm cu aw. Kha zoh u law, Bawipa nih ti rili sen hna a van cheu piak hna rawngrang cu khuang te an i lak le Miriam nih khuang ai lak le he tiah an i lawm ti hal rawl ṭha an tor an hei zai tuk ning he. Cucaah cun tuzan ah hin ti dawtmi na Israel fale bantuk cu si hna hlah usih ti Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. An duhnak a tlin tik lawngah Bawipa an i lawm nain an dirhmun ruangah mu harnak fahnak an ton tikah cun he tiah Pathian an doh bak ko. Bawipa kha a doh bak in an doh ko. Kha cucaah dawtmi hna van ka zul tuah Pathian ralchanhnak hmelchunhnak hmasa bik cu phunzainak in a chuak hmasa. Pathian ralchanhnak hmelchunhnak hmasa bik cu phunzainak in a chuak. Cucaah cun Pathian ralchanh he ai khat. Phunzai cu Pathian ralchanh bak khi si. Ralchanh ti cu nan theih ko lo maw? A tuahmi duh lo bak kha ralchanh kha si ko. Kha. Cun pahnihnak ah phunzainak nih Pathian vel a kan philhter. Kan phun a zai tikah cun nan i lawm ti lo cu. Tuzan nan ka zai le kai lawm timi nan um hnga maw? Um hlah. Kan phunzai cu kan i lawm ti lo i Bawipa nih a vel in kan nunnak khuaruahhar thil tuahmi vialte kan philhter dih. Kan phunzainak nih Pathian vel a kan philhter. Cu hnuah kan phunzainak nih Pathian a ṭhatnak le Pathian zumh awk tlak a sinak vialte kha kan lunghrinhter dih. Na phunzainak nih Pathian a ṭhatnak a lung na hrinh. Sorry, na lunghrinh. Pathian a ṭhatnak kha na lunghrinh. Na phunzai tikah khin zeidah a si rih? Pathian zumh awk tlak a sinak kha na lunghrinh. Cu hnuah na phunzai tikah zeidah a si rih dawtmi na Pathian a dong kho lomi a dawtnak lung awṭawm in na um cang. Cucaah cun phunzainak hi kan thinlung hrimhrim ah hin a hloh bak in hlo hna u si ti hi tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Dawtmi hna, Joseph bantukin na tonmi na uk khawh lo hmanh ah na lungthin cu na uk khawh ko. Ka nolh lai. Joseph bantukin na tonmi na uk khawh lo hmanh ah ka Joseph ka a tonmi tuak hmanh u law ti. Vai Joseph kong ka rel ahcun ti vai bantuk bak hin ka ruah ko. Europe ka kal ah khin transit peng ka si caw aw zeitik hmanh direct ka kal lo caw. Austin khin Amsterdam, Amsterdam khin Oslo, Oslo in Kristiansen hei ti bantuk hin ka kal cu mu. Mah ka kal poah hin ee mah kha kha ka phak khawh nak hnga ding ahcun kha kha transit kha kai thlen ta lengmang ka hau i Joseph zong ka bawipa nih a timhpiakmi a phak khawh nak hnga ding ahcun mah harnak kha a rak ton ta an rak hau. Kan nih cu harnak ton loin Pathian timhpiakmi an vu ti phan colh. Tahchunhnak ah ti nun cawng lo ṭung i ni 40 rawl ul in Pathian nih khuaruah ka hmang zei ti bantuk a ngah lo dawtmi hna thlacamnak tlang ah hin ni 40 hmanh ai vuami an um dawkaw. Kei chim duhmi cu Joseph kha a tonmi kha a duh thim salai ka zum lo. Ahohmanh nih thong inn um cu kan duh lai lo cu. Ahohmanh nih mi inn ah sal rian va ṭuan cu kan duh lai lo cu. Ahohmanh nih tikhor cal thlak cu kan duh lai lo cu. Nan ka chim cang ka si. Kan tonmi cu dawtmi na kan thim kho lo. Nain na tonmi lehdan tu cu thim khawh si. Kaan zoh hmanh u. Joseph a phunzai timi kan hmu bak lo. Joseph a phunzai timi kan hmu bak lo. Cun dawtmi hna, Potiphar nih ningcang lo sual a phawt nain Potiphar nupi nu a lehrulh timi kan hmu fawn lo. A thinlung a rak uk khawh ti fiang tuk. Cucaah cun dawtmi hna, tuzan ah hin na tonmi na uk khawh lo hmanh ah na thinlung cu uk ko ti hi Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Cucaah na tonmi hi lawmmi na mi nih ningcang lo sual an i phawt ko lai. Joseph bantuk zong um mu na cungah zar ngei tuk zong rian an ṭuan ko lai. Mah bantuk zong kha lungfah in va lehrulh hna hlah ti kha Jesuh min sawm kan duh hna. Bawipa kut tu an chan ko hna si ti hi Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si kha zoh law dawtmi hna a taktak a ngaingai ti ahcun ti atu ah hin vai biakinn lengah hin au hi tla Pathian fa a si si lo ti hngalh kan har tuk. A ruang cu kan ceunak te phunzainak nih a khu lengmang le. Bible nih cun vai kha zaangfahnak te van rel to si Mathai dal nga kan ai tial Mathai dal nga kan van rel to hna lai. Mathai dal nga cang 14 in cang 16 ka rel lai. Mathai thawngṭha dal nga cang 14 in cang 16. Nannih cu vawlei ceunak nan si. Tlang cungah an tlakmi khua cu zeihmanh nih a phen kho lo. Ahohmanh nih meifar an van tikah kho an khuh bal lo. Mei vannak tu ah khan an chiah tawn i inn chung i a ummi vialte. vialte kha a ceuh dih hna. Cu bantukin nannih nan ceunak zong cu mi hmaiah ceu awk a si. Cuticun thil ṭha nan tuahmi kha an hmuh lai i vancung khua ummi nan Pa kha an thangṭhat lai. Ti Cathiang kan relmi Bawipa nih than thluachuahnak kan pek piak ko seh. Biahalnak ummi cu na ceunak kha na ceuter maw? Dawtmi hna, Pathian fale hna na chungmi ceunak kha na ceuter maw? Asilo phunzainak nih hin a khuh lengmang. Atun thla na cam tuk kho ko na mu dawtmi hna, na phunzai tuk cu na nun hi an ei kho bak la lo. Tahchunhnak Bible zong na rel tuk ko hna na, na zai tuk ahcun na ceunak kha na ceuter kho ti lo si lo maw? Tette pakhat ka van khang ṭhan la mu. Aw, kei zong Bawipa ka ceunak hi ka phunzainak nih a khuh caah rak ka ngaithiam ti fakpin ka sual kei ngaichihnak kong te ka van chim la mu. Kannih kha thlacamnak tlang ah kan i pumpek tikah khin a caan tiah khin kan pawngkam khi kannih cu Korea khi an tam tikah khin Korea restaurant te hna hi cu hmun thum hmun li a um ko a thawmi tete khi mu ma cun Vietnamese fa dawr khi a tlawm te. Fa dawr khi pakhat te lawng um le khi kan duh ning khin a thaw tawn lo ti ko si. Cun mah fa zong khi an cawh tukmi khi si ka ti la cu anmah khi miphun lawng si lo khin Chinese he ma an tuai zedak khi bantuk dawr um khi aw. Mah ti khin vei khi ka uar tuk anmah Vietnamese coffee khi a zet i an van zet i ice te an van ṭheh i an van phiu i dinmi te khi ka duh tuk te ah khan a um lo anmah dawr ah khin um lo. Mah te ah khan ka dawt nih khan a theih le siavel nih khan oh, tuni cu Austin ah khan mi a thlah ding kan si ka nu kha thlah ding kan si le ka dawt ka nu kan thlah la le lawi lei ah hin na duh tukmi coffee kha kan ding la ka ti le e ka ti le kai tim le ka nu cu Austin airport ah kan va thlah le khi khi cu khuapi si cang ti ah khan fa dawr tete khi tam ngai le anih kha phone in khan van zoh le khi star an ti ma five star four star timi kha van zoh le ha hi cu star tam bak le fa dawr sila a thaw tuk la ka hin kan lut la ka ti le ka ti le zaangfahnak ting ka dawt mah ka duhmi coffee kha a um hnga ma um lo van zoh ta ka ti le hitin a van zoh le um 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 a ka ti a um coffee zong an neih chih a ka ti le e a si ahcun siseh kan ti ma khan Austin i kan lawi pa ah khan kan u le suhsi dawr nei mi nih khan rak lut ta u an ti le kan va lut le suhsi te kha an kan tuah piak le kan nupa ei ding te cun mah hman cu motor cungah kan ei lo vai Vietnam dawr ah khan anih nih fa kha puai khat ka cah la le nang suhsi te khan kan ei ṭi la a ka ti le e ka ti le ma khan a van kawl le ma hi bak hi si a van ka ti le coffee ka duhmi te cu um ko la lo maw ka ti um ko la ka ti le kan van phan le vai suhsi te cu kai kan le kan van lut le mah khan ka dawt van hal ta ko hna makhat te ka van sim piak hna lo nan ngei maw tiah van ti hna ka ti le a van ti le counter thu mi counter zong nih cun oh ya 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 kan nei kan nei a ti thu thu a kan ti keimah cu kai nuam tuk ning hi kan van thu le a van ca le a van kan pek cu a si ti lo vai bubble tea bantuk khan coffee cu hong si ko. Ka zoh le ka zoh bakin ka thin hang. Ka zoh bakin ka thin hang le mak a van put le thei te khin a van put le a van chiah le hi te tem van dir le na hi hi nan cah mi cu si ko lo maw tiah khan van ti a tlamtling ko lo maw van ti khan ka zoh le coffee hi ti chiah mi cu ka kut khin hitin ka nam hi amah hmai ka rengreng ah khan hitin ka nam le hihi a si lo ka ti le cabuai ah khan a chiahmi kha amah hmai bak ah a kal rih lo cu aw the kha a van chiah le taka ai put le a dir le ki zeidah nan herhmi um ti maw a van ti bak ah khan hitin ka van nam le mi kan cahmi si lo ka ti le nan cahmi si ko ka ti coffee si nan cahmi si ko ka ti a si lo ka ti ka cahmi cu mah bantuk kha si ka van ti ah khan oh sorry ma kha cu kan nei lo a ti khan cun ka thin ka hang tuk cang ziah lih lih an chim ka ti amah kha cu ka mirang holh zong nih cu a va tinh lo i amah sinah cu ka ti lo siavel hmai ka khan zeidah lih hi an chim an ngeh lo cu kan ngei lo tin ha si lo dawr dang ah kan kal hnga lo maw ka ti lei ka zai tuk cang ning hi a lau tuk le mah cu kei zong cu bia ka chim lio pi cu si le siavel nih cu hitin a ka zoh ve ko amah cu kan kam ah cu hiti bak in a dir ve ko to awk te ti lo mah ka siavel nih khan ka do phali chakhat te chakhat te okay na zoh han na zaang fak lo maw ka kalter la le na chim la na chim la. Le siavil nih khan it's okay, a ṭha dih ko e a ti. Ai nuam ti lo. Holh hmanh khi a va theih lo zongah ka muihmai hrimhrim nih a piah tuk ko cang cu aw. Mah te khan a va kal ai nuam lo. Mah khan mah khan siavil nih khan zia ka dawt cuticun na um a ka ti. Le zia an ngeih lomi pi kha kan ngeih an ka ti mah kha pakhat in ka duhmi si ka ti. Oh mah zong cu va khi paih te ka van sawh la le na try la le ai khat khomi si ko cu ya a leng hin thil hi na ta na taste rih lomi kha na dawp rih lomi kha zia a si lo tiah e na nam zia na nam a ka ti a si lo ka theih ko a mui hin ka theih tuk cu a coffee cu ka ding tuk le ka theih tuk cu ka ti a si lo e ka dawt okay try a ka ti try hlah ka ti zia ka try la ka ti a van dawp ah khan a thaw tuk hei ti cu le ka lungchung khan ai mi a thaw pah tak min la ka ti na ka zai tuk cang le ka ngamh ti lo ma khan siavel nih cun he ka dawt try hmanh one voi khat te khi van try hmanh na duhmi te si ka theih ko a thlum zong thlum tuk lo a kha zong kha tuk lo van try ko hmanh a van ka ti ka duh lo ka ti ka duh lo ah ei zok ko kha ka lu si ka ti khi ta bak hin ka kai kai tho le cu bawi cungan ta bak hin ka um ko mah khan siavel nih khan ka dawt a van ka ti hawi te bia kan hal ta kho maw ka ti hal kho ka ti atu bak ah hin mu atu tangka pek receipt pek receipt a rak kan pek te ah khan mah ka nupi hi evangelist si vawlei cung khuazakip ah thawngṭha chimmi si tiah introduce in tuah ning law na duh hnga maw ti le duh hlah duh hlah ka ti mah bak khan cun ka nun kai check cang Amah hnga lai ka nupi hi Pathian rian ṭuanmi a si tiah ti na duh maw a ka ti. Le ka duh lo nak ruang cu ka zai tukmi ruang ka duh lo cawh. Ka duh lo ka ti. Okay kan ti la lo na duh lo cun kan ti la lo a ka ti. Kan ti bak hlah aw ka ti le kan ti la lo a ka ti. Maw khan van dawp ta ko ka khat te cu please a ka ti lo cu vale nih van dawp ta ko timi cu ka ti le makhan nu ka zoh le a um lo ti pak khan ka dawp ka ning ka zak tuk cang cu mu ka action vialte kha si cang le ka van dawp le a thaw tuk tak hi a thaw tuk ko na ka ding ngam bak ti lo le ka hei thawn ṭhan dawp mi hna ka phun zai rong ka sung bak ka ding ngam ti lo cho mah cu ka lungchung tein ka dawt dih ding thlu hlah selaw motor cungah ka din la ka ti lai ani zong cu ai ne chi ve a din dih motor cungah ai kaipi te la ka dawp te la ka ti ani zong ka ai din dih ve ka zai ruangah ka sung a miaknak ka thei lo Zai hi a miaknak ka thei lo. Zai hi a miaknak ka thei lo. Ka zai ruangah tampi thil ka sung. Pathian hmai ka chiatter. Ka ceunak ka ceuter kho lo. Khoika dah zumtu ka sinak cu um ne? Ka ah khan zei hi dah kai dang? Kha ni ka action le ka umtu le ka biachim ka holh rel kha zei hi dah kai dang? Vawlei mi he kai dannak pakhat hmanh kai thei lo. Bawipa ka ti. Motor cungah ka ṭhu i ka va cung zong kai lawm tuk. Khat khan biahalnak rak ka tuah hlah sehlaw ka nun kai hmu la lo le makhazia te kha hmailei zong ka kan ṭhan la. Kha biahalnak nih khan ka nun tam tuk kha a van ka hmuh a van ka hmuhter ka ti lai cu motor cung ka van ṭhut bak khan Bawipa ka ngaithiam. Ka ceunak ka ceuter kho lo. Vawlei mi hna hi kei dannak um ṭung lo. Bawipa ka ngaithiam ka ti. Mini 40 mong si mah dawr in tlang khi mini 40 mong si i siave le bia ka khat hmanh ka ruah lo. Ka thinlung in sual ngaihchihnak lawng te bak ra. Bawipa ka ngaithiam ka ti. Ka van phak bak ah hin innchung ka lut colh le ka luh bak in office room ah ka lut i Bawipa sinah thlacamnak ka nei. Bawipa, hi bantuk lungput hi ka duh lo. Hihi ka thinlung a hram hin hong ka phoih piak. Okay. Rak ka den piak dih. Ka ti. Oh, dawtmi hna. Na ceunak hin na ceuter maw? Asiloah phunzainak nih a khuh maw? Tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu na ceunak hi zorter hlah ti Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Dawtmi hna, Na tonmi paoh ah hin Bawipa nih an chimmi bia um zungzal ko. Atu zong Malaysia ka kal lio ah mah bantuk thil ka ton lio caan tiah Bawipa nih cun bia a ka ruah ko. Ni nih nan tonmi ah hin kan tonmi lawng te kan thinlung kan pek le Bawipa nih kan tonmi kong bia chimmi kan theih lomi simi khi khi kan tonmi paoh Bawipa nih thazaang peknak bia a rak kan chimh peng. A bia hi Bawipa nih a rak kan pek peng. Amen. Sinain kan tonmi lawng te khan kan thinlung kan pek ruangah khan Bawipa kan thinlung kan pek ti lo caah khan Bawipa sin nih a rak rami bia kha kan theih khawh lomi khi si. Cucaah cun zei bantuk kan ton hmanh ah kan tonmi ah thinlung a pemi si loin Bawipa tuah thinlung a pemi si ko hna sih ti kha tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Na dirhmun nih zeidah a chim timi ah khan na thinlung pe bak hlah. Na tonmi ah na thinlung pe bak hlah. Vawlei si na duh lomi na ton la mah na tonmi ah khan na thinlung pe bak hlah. Nei nomh tuk zong ah cu ahcun na thinlung pe duh hlah. Nei nomh tuk ah na thinlung pe nei lawm tuk la. Nei nomh lo na thinlung pek zong nei nawm ti la lo le ti. Zingzan in Indiana weather hna nan lo ve sul la le zing la a lin tuk ti zan le nai khuadawm bantuk a si ahcun mah ca cun tuzan ah hin ti kan thinlung cu kan tonmi cu ai thleng lengmang mi si caah kan kan tonmi ah kan thinlung pek loin Bawipa tu ah kan thinlung pe ko hna si ti kha tuzan ah hin Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Cucaah dawtmi hna, Pathian bia kha ngai. Na tonmi ah khan na thinlung pe hlah. Bawipa na thinlung pe law na tonmi ah Bawipa nih zeidah bia a ka ruah, zeidah nun cawnter a ka duh, hi ka tonmi chungah Bawipa nih zeidah a ka chimhmi um timi tu kha kan thinlung khalei kap tu ah khan a pe deuhmi si ko hna si ti hi tuzan ah Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. Dawtmi hna, zeicahdah ka chim? Hmuh khawh lomi Pathian kut cu nangmah ṭhatnak le rian a ṭuan peng ti philh hna hlah usih. Hmuh khawh lomi Pathian kut cu nangmah ṭhatnak caah rian a ṭuan peng ko. Nunnak a tawi tuk, zeiruang dah na zai? Kan nun caan a tawi tuk, ziah na phunzai? Kan phunzainak vialte thlacamnak thleng hna usih. A donghnak ah Cathiang kan kau hna lai. Exodus dal 15. Zaangfahnak tein siapa hla rak ka zoh piak te u law ṭha chim pakhat nu pakhat in rel tuah timi te kha donghnak ah mah kha ka van i thawh te lai. Khrihfa hlabu chung i ṭha chim pakhat nu pakhat rel tuah timi kha rak ka timhlamh piak te u law. Exodus dal 15. Exodus dal 15 caang 22 in ka rel lai. Exodus dal 15 caang 22 in Moses nih khan Israel mi cu rili sen khan a thawhpi hna i Shur ramcar chungah khan an lut. Ramcar chungah cun nithum an kal i ti zeihmanh an hmu lo. Cerhkha kha an va phan i an a ti kha a rak kha tuk caah an ding kho lo. Cucaah cun a min ah cerhkha tiah an sa. Moses cungah khan an zai i zeidah kan din lai an ti. Moses nih Bawipa sinah thla fakpi in a cam i Bawipa nih cun thingtan pakhat a hmuhsak i cu thingtan cu ti chungah khan a peih i ti cu a kha kha a lo. Cu ka cun Bawipa nih zulh awk phunglam a pek hna i a hnek zong a hneksak hna. Bawipa nan Pathian ka bia kha ṭha tein nan ngaih i a ding ka timi kha nan tuah i ka nawlbia kha nan zulh hna i ka phunglam kha nan tuah hna cun Izipt mi chungah ka tluntermi rai kha nan cungah ka tlunter lai lo. Keimah cu an damtertu hna Bawipa ka si a ti. Cun Eliam kha an va phan i cuka ah cun cerh 12 le ungkung 70 an rak um cun tipawng ah khan an riak. Cathiang kan relmi Bawipa nih thang thluachuahnak ka pek piak ko seh. Ka kain zoh hmanh u law Moses a dirhmun le Israel mi hna an dirhmun te kha tahchunhnak lak ka duhmi te cu seh. Kan an tonmi ai khat bak. Moses le Israel mi hna nih an tonmi an leh dan ai dang tuk. An tonmi ai khat bak nain an leh dan kha ai dang tuk. Kha zoh hmanh ka hin a timi cu cerhkha kha an va phan i ti Moses le a mi Israel mi hna a hruaimi hna cu cerhkha kha an va phan i a ti cu a rak khat tuk caah khan an ding kho lo ti cu mu. Cu harnak cu Moses zong nih a ton i a mi a hruaimi Israel mi hna zong nih khan tikhat cu an ton bak kha. Nain zoh hmanh u, cucaah a min ah cerhkha ti an sak ti. Cucu Moses zong nih a ton i a hruaimi Israel mi hna zong nih an ton. Zeidah an tuah colh? Israel mi hna cu cu an tonmi ruang bak ahcun an zai a ti. An duh lomi an ton cang cu aw. An tonmi kong ah khan an zai. Moses cungah khan an zai i Zeidah kan din lai an ti. Israel mi hna cu an zai. Nan zoh hmanh u. Moses tu cu a tonmi kha zeitindah a leh zoh hna hmanh u. Israel mi hna cu an tonmi kha zainak in an leh. Sinain Moses nih cun Bawipa sinah thla fakpi kha a cam ti hallelujah. Kha Moses tu nih cun a tonmi kha thlacamnak Bawipa sin tu a ratpi. Israel mi hna cu an tonmi ruang khan an zai. Moses tu cu a tonmi tu nih khan Bawipa sin thla camter kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzan ah na tonmi nih hin in zaiter hlah seh. Na tonmi tu nih hin Bawipa hmai in kawlter ko seh. Bawipa sin ah thla an camter ko seh. A phi a um lai. Zohmanu thla a cam te Bawipa lehnak hmuh ko cu. Moses nih Bawipa sinah thla fak pin a cam i Bawipa nih cun a ti kha ṭhiangṭhunh pakhat kha a hmuhsak i cu ṭhiangṭhunh cu ti chungah khan a paih i ti cu a khat ka lo ti. Phunzainak nih kan tonmi harnak a tolrel lo. Thlacamnak nih a tolrel. Kan tonmi harnak hi dawtmi hna phunzainak in na lehrulhnak nih thil a tolrel lo, thil a ṭhatter hlei lo. Cucaah a miak lo ka tinak kha si. Nain kan tonmi kha thlacamnak kan lehrulh tikah cun cu chungah cun Bawipa timhmi le Bawipa khuakhanmi lam hmuhsaknak a um zungzal ko. Cucaah cun dawtmi hna na tonmi an Bawipa nih lam hmuhsak an duh. Cucaah cun Moses bantukin Israel mi bantukin an tonmi a phunzai in a letmi si loin Moses bantuk kan tonmi hi thlacamnak tu in Bawipa sinah ratpi ko hna usih ti hi tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Dawtmi hna, na tonmi nih hin thla an camter ko seh. Na tonmi nih phunzainak in hruai hlah seh. Thla in camter ko seh. Na harnak nih thla an camter ahcun na harnak hi thluachuah a si ti hi na hmuh fian chinchin lai. Cucaah dawtmi hna, tuzan ah hin kan tonmi ah hin ti ahohmanh mu nangmah ruangah anih ruangah ti in ti ahohmanh sual ai phawmi si hna hlah usih. Kan tonmi kong ah hin Bawipa hmai a kawl ciomi si ko hna sih ti hi Jesuh Khrih min sawm kan duh hna. Kan dihlak tazah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Eh, asiah cun ti mah hla te kan sa hna lai i mah hla hi ṭha tein na sak ahcun a timi cu ti kannih thiannak caah harnak zong kha a herh ve a ti. Hlaphuahtu nih hin kannih thiannak caah harnak zong a herh ve tiah a ti i cucaah cun na nunnak harnak na ton tikah na zai lo ding kha thazaang pek kan duhmi hna cu si. Kan dihlak tein kan dir hna lai. Vawlei cung sifahnak kha na hmuh tikah. Sau. zaangfahnak tein thla kan cam ta hna lai i Bawipa sinah lawmhnak kan chim ta hna lai i kan phunzai ruangmi ah Bawipa sin ngaihthiam kan hal hna lai i Hallelujah voi thum Bawipa sumpan a pe kho paoh kan pe lai i thla kan cam hna lai. Hallelujah. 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 Dawtu Bawipa. Na cungah kan i lawm. Ka Pa na min thangṭhat si ko seh. Tuzan caan ah Bawipa na cungah hin kan i lawm tuk hringhran. Ka Pa na kan tuahpiakmi vialte cungah kan i lawm i na tuah cuahmahmi cung zong kan i lawm i ka Pa na tuah rih lai dingmi cung zong kan i lawm. Na min cu thangṭhat si ko seh. Hallelujah! Tuzan caan ah Bawipa kan phun kan zaimi vialte ruangah hin ka Pa rak kan ngaithiam ko tiah na sinah zaangfah kan i nawl. Nangmah ralchan in kan um ti hmanh kan rak i hngalh lo i Bawipa nangmah kan i dohnak a si ti hmanh kan rak hngalh lo caah ka Pa kan rak ngaithiam ko. Ka Pa rak kan ngaithiam ko tiah na sinah zaangfah hal in thla ka cam. Hallelujah! Hallelujah! Ka Pa nang cu zeizong vialte cung nawl ngeitu na si. Na fale hna hi Bawipa ai lawm zungzalmi si ding hi ka Pa na kan duhpiakmi a si. Tuzan ah Bawipa kan phunzainak vialte hi lawmhnak chimnak a thleng khomi kan si nakhnga Thiang Thlarau rak kan bawm ko tiah na sinah zaangfah kan nawl. Hallelujah! Bawipa na ṭha tuk ee. Ka Pa na min thangṭhat siseh. Hallelujah! Hallelujah! Ka Pa na cungah kai lawm. Bawipa na cungah kai lawm. Ka phunzai sualmi vialte rak ka ngaithiam. Ka Pa rak ka ngaithiam. Bawipa nangmah i lawm zungzalmi ka si nakhnga Thiang Thlarau rak ka bawm tiah na sinah zaangfah kan nawl. Tuzan ah na biatak na kan theihter cang i na bia nih a nungmi kan sinak a thiang thlarau kan bawm lo. Na bia cu kan thinlung chung le nangmah nih thlua na chuah cang ti zong kan zumh caah na min kan i thangṭhat ko. Hallelujah! Hallelujah! Ka Pa kan i lawm Bawipa na min cu thangṭhat si ko seh. Kan i lawm. Hallelujah Bawipa kan i lawm. Na min cu thangṭhat si seh. Ka Pa kan i lawm. Bawipa kan i lawm. Kan phunzai sualmi vialte kan ngaithiam. Bawipa kan i dohmi vialte kan ngaithiam. Ka Pa, nang cu zeizong vialte cung nawl ngeitu na si caah na fale ai lawm khomi kan si. Ka Pa kan i lawm, kan tonmi harnak vialte hna na kan kilvennak lawngte an si. Kan thluachuah lawngte an rak si. Kan hngalh lo caah kan rak zai. Ka Pa kan ngaithiam. Ka Pa kan ngaithiam. Nangmah chung i kan phunzainak vialte kan ngaithiam. Nihin ni thawk in kan phunzainak hmurka vialte hi lawmnak chimnak na kan thlenpiak lai caah na min thangṭhat si ko seh. Nangmah ai lawm chinchinmi nun kan ngeih nakhnga. Hallelujah. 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 Ka Pa nangmah ai lawm zungzalmi kan si nakhnga le kan mur kan kaa vialte phunzainak sin lawmnak chimnak thleng cangmi kan si khawh nakhnga na bia cu thluan na chuah cang caah na min thangṭhat si ko seh. Kan i lawm sunparnak vialte kan i pe. Lawmnak Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i pastor thluachuah peknak kan caan kan khar hna lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Zeitik hmanh ah ai thleng bal lomi dawtnak in a kan dawtu Pa Pathian nih a kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau umpinak lamhruainak, cawnpiaknak hnangam lungdaihnak cu tuzan caan ah ika hmun ah a rak chuak i Bawipa lunglawm tein thangṭhatnak a petu kan dihlak cungah siseh, a ruang tampi ruangah ika hmun ah tel kho loin thawngṭha kawl in a rak zoh lai dingmi Pathian fanu fapa hna nan dihlak cungah hin atu le zungzal in dong ti lo hmun camcin ko seh.